haw le laer daef lar-euq laer aqduimaf-anr lof-aer cawq ma lawr-iq. Nar iqnan nar laqkhaq caer lar paq-aer arnan tiqnan mirnae, Jarlif ya zmq ni ya geuf ni gharduq mirkhanq laer aertaq-euq aryamq heu lafkhoer yawqghaq navluf keuv-awr nae, jawrgar aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq tiq caer yawqghaq navluf-anr aqduimaf ni nymrshawq aryamq lafkhoer aer ma. Teumirnae aqjox nymrshawq aryamq lafkhoer aqduimaf Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu gharduq tiqkawv lof-aer dzeurlar ngae, car-awr par jaceuq-eu hawr-eu khawf nae-aq, aqnymr ghae ardanq par bae-awr nae, tiqpov tiqjeq tiqjeq-euq tiqpov tiqjeq tiqjeq-aer yawqha paw yawdaef le kar-eu laer aqduimaf yawqghaq navluf-anr heulof cawq ma-aer lawq. Maqyawf keuv deuq nar khawf hawr-eu keuv taef-a lawq-iq, aqnymr aqduimaf yawkeuv nae jawr deuq tiqkawv lof-aer ardanq bae davle kar-eu laer heulof cawq ma. Miqyaer Jarlif lafkhoer Jaceuq sanqbof 133 yawnyir 1-awr nae 3 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae lawq. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima taf-awr daef-eu jeq, arnavni zanqler paq-aer ghae-awr, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Khoerlof-aer daeftaf zawrtaf-eu jeq-aq, Aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka le-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef le-eu arpoeq khav-eu tsir-anr dur-eu mae. Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu teuq zir-or, gawqdur khoertav gale-eu gar dur-eu mae. Khoerlof-aer daeftaf dzawrtaf-eu jeq khoertav, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu guiqlanq yawdzanr, Sanqpaq Miqyaer bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae laer, Miqyaer Jarlif lafkhoer lof-aer aertaq-euq mae aer-awq. Aqnymr ardzaq lafkhoer ardanq bae-eu uqduq shar-eu gharduq, saqlaq lor arnan coeqdan khof-anr aryamq bifnaeq-awr nae guiqlanq bishar bisheuq daef ma. Guiqlanq shar kar-eu, Aqda Miqyaer-or, zawr nga-aer, muiq-eu arnan ngaq ha-anr bifnaeq laf-awr nae, aryamq zawr nga-aer muiq-eu aryamq heu bifnaeq laf-euq baqda mirnae nawq-anr jaceuq ma. Iqnan ngaq ha ardanq bae ghanrcae aqcawq khaq-aer ngae keuvni dzarmr-eu jeq, nawq laf lafkhoer anaeq taq-euq nawq-euq saflar yawshawr Miqyaer ngaq ha-anr bae bisheuq ghae naeqlaf siq laer shar-eu ma de. Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer Miqyaer nawq-anr bae shar-eu ma. Aqmeq. Nymrma nymr nar tsar-awr jaceuq-eu gharduq dawqcar tiqkawv car kar-eu aer-awq, yawshuif ghae-eu arnav tiq yawqna laer dawqcar-eu car kar-eu tiqkawv lof tur nae, nymrma car kar-eu. Miqyaer-anr aryamq bifnaeq nae aer-eu ma. Jarlif, Tiqmorseq 3:26 nae 27 heulof-aer taq-euq, Miqyaer nae binoeq dov-euq mirnae, Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf guq-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax panmaeq naeq-eu, parbi muiqlar-eu, hawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-euq mae. Jarlif-aq, heudeuq-euq gharduq gardanr tsoeq mae. Jarlif nyiq deuv tiqdeuv, Miqyaer yawhuiq 9, yawnyir 12 nae 13 lof-aer taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-eu baoq tiqbyan anr-eu mae. Dawq khoer-aq, nyiq pawluf misheuq haw-eu micaer nav maqtser tav-awr, nuima hawr-eu saflar-anr maqaer, yoeqtsuif hawr-eu purluf-anr maqaer, tsawv paef-awr birpav nya mae. Nuima lafkhoer sharnoeq-eu deuq hawr-eu geufmawf-eu deuq-anr khawf tser pav nya mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, aqyawf-euq maeqshi zaftaq-euq tiqjeq-iq maqjav. Aqdui-aq, aqduimaf aqkar aqyawf-anr za dzawrnaeq taef-a. Aqyawf dawqtawvluf-anr yacaevni siqluf mawrluf mae. Miqyaer dawq-anr gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf. Aqyawf aryamq nar-aq, yawqghaq navluf-eu aryamq mae-eu. Tiqghaq nav, iqnan gar lafyawr nae Jarlif birkhawf gar gharduq-anr taqler-awr laqkhaq cawq shaer-eu gharduq, dawqcar damq-eu jav-eu narkhawf dawqcar damq nya mae de. Tiqghaq nav, jav ma laq. Aer-eu nar-aq maqaer taq-eu, aer maqaer taq-eu. Carpaq laer deuq jav mae-aq, maqjav-eu jeq ghaq-aer lawr-aq. Tov nar-aq maqjav nar khawf ni aqnymr arsaq-eu lafkhoer saqlaq lor ngar hawr-eu dawq yurdov ghaq-anr aryamq bifnaeq-awr nae, Jarlif yadov-eu armur aqyawfmaf deuq-anr aryamq bifnaeq-awr nae, Jarlif heugar mrdov laf-eu janrdov laf-eu gar tafler-awr nae, dzaqkeuv ghawqngeur nar-aq, sarkir kamq-eu ghawqngeur, tiqghaq tirghaq ghaq bi-eu ghawqngeur laer aryamq aryamq lafkhoer aryamq bifnaeq ma laer saqlaq lor aqyawf yamq nar lor. Arpar saqlaq lor. Good morning, everyone. Yawqha navluf sawq jir guv tanq ma de. I just want to praise the Lord today for what He's doing. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma iqnan Miqyaer gar mq gar ya hawmawr mirnae lawr. We have almost 7,000 Bibles in the back to give away freely. Par tiq mar ghaq ni-eu ya ngar baqda hawr pawqjeq lawr. It's a great day. We should rejoice in the Lord. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq par-aer ma iqnan lawr. Yamq jawr meuq-aer yamq. As we just read, the Word of God is alive and it's powerful. Aqdui ha guiqjeur mya nae uqshoe lawr, Miqyaer-euq guiqlanq dawq nar, ghaq yawkhav-eu dawq pyeuf-eu taf daef-eu dawq pyeuf-eu mae. And because of that, it changes lives. Teu baqda mirnae aqdui ha daefzir parya mae Miqyaer guiqlanq dawq teu lawr. And I'm going to share a few scriptures, a few testimonies with you a little later. Aqkar dov aqyawf nymr laer aqdui ha khawf nae par jar maeqnaeq ma. Tirkamq garkawv lawr. But I'd like to just bring you greetings from the sponsors who paid for all the Bibles. Daefba aqdui ha-anr bifnaeq laf-eu laer laeqhmq taq-eu gar cawba laf-eu deuq-eu guiqlanq huiq-eu dawq aqdui ha-anr caqgaq ma jeq. They're also very excited for this day. Aqyawfmaf khawf ni-a laqkhaq cawcaer cawcaer jawr mae. Iqnan lawr. And I'd just like to share a little bit of the sponsor's heart with you. Aqjeq teu taef-aer aqyawfmaf aqdui ha-anr cawba laf-eu nuinoeq nuidur nuima deuq aqdui ha-anr jasiq jamawr naeq mawf nya jeq. Yeah, so since they paid for these Bibles already and they give them to you for free, the first thing they just ask that you would also always give the Bibles away for free. Aqyawfmaf yawf ngaef-aer aqyawfmaf nae damq naeqlaf ngar nae nuima keuv-eu lafkhoer aqdui ha-anr yawf ngaef-aer jeq. Aqyawfmaf nmr bijeur-euq ngar nae yawfmaf jer lawr, aqyawfmaf nae dovjeur-euq ngar nae yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu baqdanae, iqnan aqdui ha jir yawf ngaef-aer ya ngaq-euq Yawf ngaef-aer ya-euq baqdanae aqdui aqdir aqcawq-anr bif ler ngae yawf ngaef-aer bifnaeq jer. We have to share this because pretty much everywhere we go, somebody wants to try and sell the Bibles. Yawqgar navluf tiqgar nav ya hawmawr-eu mae tiqpav nav deuq khawfnya anq-eu laer lawr khawfnya yagaq mae jer. But this is God's word for God's people. Heu nar Miqyaer-euq dawq pyeuf mae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr ya bifnaeq-eu. And if you sell the Bibles, the poorest people will never be able to have a Bible. Aqdui ha anq naeq nar khawfnya yawshaq yadeuq maqpar ya nymq ngar nae maqpar ya gui ngar nae, Miqyaer-euq maqjav mir-a lawr saqdar. But we believe it's God's will that everyone have a chance to read His word. Miqyaer nae aqdui ha aqkaq bifnaeq laf-eu nar yawqghaq navluf-anr aqyawfmaf khawfnya Miqyaer-euq guiqlanq dawq siqnya lar nyani, gaqnya ni, ghovshaw lar nyani, zanya ni laer laeqhmq taq-euq ma. Because through the word of God, that's how our mind changes, that's how our hearts change. Miqyaer-euq guiqlanq dawq baqdanae aqdui ha nuinoeq, aqdui ha nuinoeq parlar-euq mae, aqdui ha nuima parlar nya-eu mae. And we become more and more like Christ. Aqdui ha yawqjawr navluf, jawr arcuiv arcuiv arcuiv-aer Miqyaer lof-aer tsuif paeq tsuif kali lof-aer durlar nyani. So it's very important that everyone have a chance. Teumirnae aryaer yawr-eu nar yawqghaq navluf aqkaq navluf ya paq-aer ghae-eu mae. And as Jesus said too, we cannot serve both God and money. Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali khawf aertaq nga, Miqyaer-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqkhav hawr-eu, heumir-euq pyurshuir-euq zaqkhav maqgeuf nya jeq. So if we're selling the Bibles, we're serving money, not God anymore. Aqdui ha Jarlif yur-awr nae par anq-aer nar ghawqmya, aqdui ha pyurshuir-euq zaqkhav geuf ngar nae Miqyaer-euq zaqkhav maqpar ngeur ngar nae. So I'd just like to encourage you to have the Spirit of Jesus Christ. Teumirnae aqdui ha-anr ghaq ur bifnaeq mawf nya jeq, Yawsanr Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur Kali Yawsanr Miqyaer aqdui ha lafkhoer jawr lawr. As he said, Jesus said, "Freely you've received, so freely give." Sanqpaq Yeqsur Kali aer, aqdui ha yawf ngaef-aer aqyawf aqdui ha-anr daef-eu zir yawf ngaef-aer bifnaeq lef-euq ma. Teumirnae aqdui ha jir yawf ngaef-aer bifnaeq naeq paq ghae-eu mae. So I just want to thank you for your agreement to the first step the sponsors asked for in return. Yawqghaq navluf hageuf ngar-iq yawf ngaef-aer bif-eu laer-iq, guiqlanq ma jir aqyawfmaf damq naeqlaf-eu deuq jir heulof noeqtmq-anr nae bifnaeq laf-eu jeq aqdui ha lawr. Well, the second thing the sponsors asked for is teach the people to take very good care of their Bibles. Nyiq jeq tiqjeq gar damq naeqlaf-eu, pyurshuir damq naeqlaf-eu deuq aer-eu, Jarlif pardmq-anr yawlur paq-aer bi lavsav lawr jeq. Because sometimes we've seen people, the very first day they have a Bible, they leave it out in the rain. Ardanq bae ngae nae ya ngae nae, geuf nmr geuf mawf ngar nae aerkhawf maq lavsav mawf, khawf-ir nae tiqjawr ba Miqyaer maqdae taq nae jawr bi jav. Yeah, so the Bible can get ruined the first day. Ardanq bae ngae nan nae cawv-ir sawq-iq ngar nae. But this is a very expensive ministry and hard to reach everybody. Heu nar khawf nae aqyaer yawr heu yawr poeq-eu Miqyaer-euq gar mr-eu tiqjeq pyeuf-eu nga. So please teach the people to take care of their Bibles. Teumirnae Jarlif aqdui lof-aer lavsav taq-eu laer maqdav taq-anr nae maqgui ni maqyur peuq ni laer khawf maqngeur lawr. Teumirnae laer maqngeur, aqjox ya lavsav taq laer ghae maeqnaeq jir aqdui ha lawr. So hopefully they last their whole life. Noeqtmq-eu nar aqyawfmaf-euq jir lafkhoer tiqyir tirlanr ni ymq nya-eu paq laer lof noeqtmq-eu ma. Yeah, some people are rough on the Bible and the pages start to fall off. Tiqpav na deuq-aq panmaeq-awq, yawr deuq nar maqpan nae-eu guiqguiq gaqgar panr nae-euq nar-awq, pan pyaeq jir ngar nae, pan caev jir ngar nae. Yeah, so just encourage them to treat it gently, treat it very well. Take care of it. Teumirnae yawmuiq paq-aer jeq de, yawmuiq paq-aer lavsav de laer aqjox yuf-eu aqjox pu-eu laer ghae maeqnaeq paq-aer ngar deuq ghaq tuqhaq teunav nar lar laer lar laer par taq panr laer lawr cawq-ir gar. So the third thing they ask is that you teach the people how important it is to read the Bible. Nar smr jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu maqgui-eu arnavni aqdui tsawrhaqzaq-anr gardanr tsoeq ta laer maeqnaeq jeq siqnya-eu garkawv de. Because some people believe if they just have a Bible and they put it on a shelf in their house, they have good luck. Tiqpav na deuq nar, Jarlif teu aerlawq, ba, teupov lawq lof-aer bafdav taqler nae, aqyawfmaf-euq zir bi haw kaq kaq kuv lanr-aer laer aqyawfmaf tov bafdav taq nar, aqyawfmaf zir buq-ir ma laer, heulof par bafdav taq nga jir tiqdeuq nga, tanqpanq lawr maqmuiq ni. But we know it doesn't work that way. Heulof baftav nae-aq, Miqyaer guiqlanq dawq aqdui ha jawrgar maqoe nya nga, heulof baftav mirjav mirnae lawr. They have to read it with an open heart, with an open mind, with faith. It can change. Aqdui ha nuijan jar-eu lafkhoer, aqdui ha nuinoeq nuidur pan-awr, nuima pan-awr nae yagui mae. Uvshaw nya lar mae nar. I'd like to share a few testimonies with you of how the Word of God has changed lives. Aqjox lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu tsawrhaq daefzir-anr parlar nya-eu nga laer sarkir kamq naeq mawf nya jer. You know, I heard one just the other day that took place about 6 years ago. Gar dzeurlar-euq khof lafkhoer lawr. And it was from China. Ba lafbui mirkhanq pyeuflar-aq jeq. The Bibles were sent up into China. Ba lafbui meuq-anr bif ghae le nga. Jarlif-eu lawr. A few Christians were caught with their Bibles and they were arrested. Nar tiqpav na deuq-aq, heulof Jarlif maqyur mr lef nya mir-aer lawr, aerkhawf paer yur mr lef baqdanae ni aqsur maq aer ghaq ni bi nyaef nga jeq Jarlif-eu baqda nae lawr. There was one police officer, he took away the Bibles from the Christians. Zaqnoeq nae yur nae, yur ngaq Jarlif teu maqbi naeq ni lawr. And he started to read it because he wanted to know what the Christians were believing. Aqnae zaqnoeq-eu ghaq jir yur nae aer-aq, heudeuq-aq taq yurlaf-aer gar nae aqjeq mirnae zir damq damq-eu yurlaf yurlaf-aer le laer zaqnoeq-aer maqjir yur-awr nae aer-aq, dov nae gui ngaq aqjeq-anr aqjeq aqyaer huiq-ar le-eu laer lawr. So at first he read the Old Testament. Ardanq bae-eu nar aqyawf aqgar gui ler-eu nga Jarlif yawdoer dmq-anr. And he read about a lot of violence in the Old Testament. Ghawqmya jeq taef-eu yawhaiq jeq tiqgar ur nga nae Jarlif yawdoer lafkhoer lawr. So he told the other police officers what he was reading. Oh, so much violence, no good, this book. Nar aqyawf jir aqyawf-euq tsawq-aer naeq gar, Jarlif-eu deuq lafkhoer-aq, myan daeq-eu caer-eu diq-eu saef-eu caer-eu laer tiq ur maqgeu beu laer maqmuiq gar-eu-a laer lawr. And the other policemen agreed, oh yeah, these Christians are terrible people. Nar khoerghaq jir heughaq nae par ngaeqcawq ler ngaq nar, aqneur nar laer Kalizaq-eu deuq-aq lof-aer deuv saef-eu caer-eu ur taef ngaq-eu beu sanqbof beu jeq-aq, aqdanr joeq meuq-eu ngaq-aer laer lawr. But then he kept reading. Nar aqyawf khawf nae teu taef maqngeur gui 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 gui-ir ngaq. And then he read all through the New Testament. Aqnar pa Jarlif yawshuif gui keuv ngaq nar. And it changed his heart. Aqnar Jarlif yawshuif gui keuv nya laer aqyawf ghovshaw nya lar ngaq, aqyawf nuima parlar ngaq. Changed his mind also. Aqyawf nuima par-eu taf aqyawf nuinoeq nuidur jir parlar ngaq. And suddenly this persecutor of the Christians became a follower of Jesus Christ. Heughaq zaqlanr deuq-anr saef-eu khaeq-eu khav-eu pyeuf-eu heughaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflar-euq mae, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrnan tsawrtae lar-eu ghaq pyeuflar-euq mae, zaqnoeq-eu ghaq lawr. No one preached to him. Tiqghaq aqyawf-anr ur-ar maqmaeq daefler-aq, aer-awq Jarlif baqdanae. He only read the Bible. Jarlif gui-euq baqdanae lawr. Yawdoer taef maqngeur. Actually, he had to keep it secret from his bosses that he was now a Christian. Aqnar aqyawf jir sanqpaq-euq zaqnoeq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf aqyuif deuq-aq sanqpaq-euq zaqnoeq pyeuf-eu baqdanae, Kalizaq maqngar siq, aqyawf jir yur yaf yur yaf-aer yagui-aer nae, zaqnoeq-eu ghaq tiq lar-awq maqbi siq ni aqcawq. Otherwise, he might be going to jail too. Maqngeur nar, zaqnoeq aqyawf jir kawq-anr yawmr nga-aer cawq-anr nar. But he even kept it secret from his wife. Aqnar aqyawf cawq-anr ghae, aqyawf-euq yaq ghae. He prayed for her for 6 months. Maqbi siq ni lawr, Kali-euq teu guihoeq-eu laer nar, aqyawf guiqlanq sharcawq aqyawf miqya jir bala guq siq-aer ghaq. Until he felt comfortable to share his faith. Nar, Yeqsur Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae-aer baqdanae, aqyawf-euq aqyawf jan Jarlif gui-eu aqjeq tar laer aqyawf miqya-anr jamaeq naeq. And I guess because he prayed for 6 months, her heart was open and she also became a Christian. Ngaq nae sharnoeq-eu-aq, aqyawf maqja maeq nar heughaq aqyawf miqya-euq garkawv, aqyawf miqya-euq gharduq bala kov siq, nuima keuv lafkhoer guiqlanq shar-eu baqdanae, nuima bi pan-a. The Word of God is powerful. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu-aq, ghaq yawkhav baoq yawkhof-aq. The Word of God is alive. Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu-aq daef-eu dawq pyeuf-eu mae. And it's important that we read the Word of God. Aqyaer yawkhof-eu mae, aqdui gar gui paq-aer ghae-eu mae. Now, many years ago, my wife and I went up to Meihongsan. Ghawqmya khof dzeurlar ngae, aqyawf-anr aqyawf miqya baqmae-anr shawq-eu pir-eq. And we brought Bibles to the Karenni in the refugee camp. Aqyawfmaf navbav kar-euq heu yawr-anr lawr, Karenni laer kur gar gawr yur-awr nae, ir-eu jeq teu Jarlif yur nae lawr. Yeah, they didn't allow us to go into the camp, so we could just meet a couple pastors who came outside. Aqnar aqyawfmaf-anr maqbi le ur naeqlaf jeq aerkhawf nae aqseuq ghae-aer sanqlaq deuq ni aqsur ghaq hmq-awr nae maqbi dov-awr nae. So they took the Bibles into the people. Aqyawfmaf khawf nae aqyur nae le-euq mae. And 3 months later, I went back just to see how things were going. Nar smr siq dzeur-ir, bala smr siq dzeur-ir nar aqyur-aer nar laer par-euq khof ler haw-iq jeq jawr lawr. So I asked the pastors, "Are the people reading their Bibles?" Nar saqlaq deuq nar jeq aqyawfmaf heudeuq Jarlif gui mae laf saqlaq-or laer lawr. They said, "Yes, every day." Or, gui mae saqlaq-or laer yawqnan navluf gui mae laer. So I asked pastor, "Are the people's lives changing?" Nar aqyawfmaf-euq daefzir par maeqlawq har nar yawqnan nav gui-eu-aer. And they said, "Yes, in great ways." Ngeur mae laer aqyawfmaf-euq daefzir yawr par laer Jarlif teu ya-awr Jarlif teu gui-eu baqdanae laer aer-eu. They said, "You have to understand these people." Yaq ghovshaw nya-eu. That they were poor farmers back in Myanmar. Baqmaf mirkhanq jawr ngae yawshaq yawr yanq jaq khawf dawr-eu, yaq jaq khawf dawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. But the war came to their villages. Aerkhawf nae guirdeuv deuv caer-eu aqyawfmaf-euq pu-anr lar-ur-euq mae jeq. Soldiers came in just shooting their weapons at everyone. Darhaq lar-ur-awr nae ma, darhaq lar-ur-awr nae yawqghaq navmeuq lar-euq mae. So the people didn't have time to even take anything. They just ran for their lives. Aqyawfmaf khawf nae tiqjeq laeqhmq maqdmr-aq, yawqha jir yawqha pyeuf jeq nar mirjeq nya nae caev nga nae. And then before they came to Thailand, they were in the jungle for weeks. Aqyawfmaf Taiq-anr maqcaev daef minav-aer bawrtsanq-anr aerlawq baqmaf mirkhanq jeq arjawr arjawr nae jawr-a. And in the jungle, some people died. Nar teu bawrtsanq-anr jawr ngae tiqpav na deuq khawf shir. From snake bites, aqlawr bi dov, or malaria, nar malaria nar, or just starvation. Maqngeur nar ghawqmya jeq aerlawq daef-eu shaq-eu fu-eu baqdanae khawf shir. You know, and back in the village too, some people were killed when the army came in. Aqyawfmaf bur khawf ni tiqpav na deuq nyiq beu saef mae darhaq lar-ur nae lawr. So these people lost everything, and they lost some family. Aqyawfmaf nar khawf yawqjeq yawqnavluf, byaerdzae jir-euq uqduq nga nae, bi yur jir-euq uqduq nga nae, mrmyawq taer mr-eu tiqpav nar deuq aqda khawf maqjawr, yaq khawf maqjawr, miqyaq khawf maqkeuv saef taef lawr. So the pastor was saying many of these people came with a lot of pain. Saqlaq heudeuq aer mae, ghawqmya ghaq heugar jawr-eu deuq aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer yawr shaq yawr yanq yawr nar yawr gawr yawr paer-eu laer oe-euq mae gar lawr. And even though they were Christians, they didn't know how to get rid of this pain. Aqyawfmaf Kalizaq mae tiqpav na deuq aer-awr tiqpav na deuq Kalizaq pyeuf-awq heulof shaq heulof yanq heulof noeqshaq luf-eu khanqlanr-eu jeq aqjox irjae paq nga laer maqsiq nya. So in their effort not to feel this pain, they started smoking cigarettes, drinking alcohol. Aqyawfmaf heulof maqshaq maqyanq mawf-eu baqda nae aqjeq janr-euq nga aqyawfmaf tiqpav na deuq ya khawf dawr tiqpav na deuq jirbaq dawr heu noeqshaq noeqyanq khanqlanr jeq bi byov-ir-eu laer lawr. And the pastor said, "I've never seen these people smile. They're all sad." Saqlaq heughaq aer-eu ghawqmya ni gar cev yaer taq nae jawr-eu ghaq tiq ghaq kur mawr-aq, noeqshaq-eu khanqlanr luf mya lawr, laqkhaq caer mawf mawr-aq. And he said now they've been reading the Bible for every day for 3 months. Iqnan nae taf nar, aqlawq Jarlif guiqlanq bawla smrsiq-ir laf mae. And they've all given up the cigarettes, the alcohol, and the drugs. Jarlif teu gui-awr Jarlif teu uvshaw nyalar-euq baqdanae, yaqhawq dar nyalar, jirbaq dar nyalar, noeqshaq noeqyanq bi ghawqmya nuisar of jeq javlar sawr. And God replaced their pain and their sorrow with joy. Aqyawfmaf noeqshaq noeqyanq khanqlanr-eu jeq Miqyaer bi parnaeq-euq mae. For the first time ever, the pastor said, we've seen these people smiling. Ardanqbae-aer mawrma-eu nawq nae bifnaeq le-awr Jarlif gui-awr nae Jarlif gui baqdanae aqyawfmaf ur nyalar-euq lawr. Maqbeu tiqghaq nav mar maqngeur nga. Saqlaq saqlaq dawr nga. I said, yeah, I said, you not smile, maybe you not read the Bible. But the joy of the Lord. Maqmawr lar nga nae aqkaq deuq-aq ur, maybe they wear mask. Oh, yeah, maybe. But the joy of the Lord became their strength. Nuisar of-eu Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq aqyawfmaf-euq ghaq pyeuflar-euq mae. Because the word of God is alive and it's powerful, it changes our lives. Uqshoe aer-eu lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq dawq teu-aq daef-eu dawq pyeuf-eu baqdanae baoq kur-eu baqdanae tsawrhaqzaq-euq nuima nuinoeq nuidur par nya-eu mae. I'll just share one more testimony. Tiq laer par jamaeq naeq nya siq. So this happened maybe 10 years ago now. 10 khof byanlar-euq baq garkawv pyeuflar-euq lawr. So in Myanmar, there was a village. Yaqba ma myanr pyeuflar nga-eu jeq. And there was a woman who was in charge of all the evil spirit worship. Aqbur heughaq nar, narhaq narhaq nar-awq pirma jeq nar, maqngeur nar irpaq siq teu janrsanr khof lafkhoer teu tae lof aqbur lawr tiq ghaq. And she was very strong in this. Heu lafkhoer ghaq yawkhav jeq baoq yawkhav-a jeq, nir paq jeq laer kur-a kaq nar, nir paq jeq nya-eq. So all the people in the village were very afraid of her. Nar aqbur yadar yadeuq jir aqyawf yawkhav nga jaev-eu ghaq lawr nir paq aqbur nga. So they did everything that she said. Nar aqyawfmaf nae aqyawf nir paq-eu ghaq nae har aer-eu yawqjeq navluf byav mr caw nga nae nar. And sometimes Christian evangelists would come to the village. Tiqpav nav Miqyaer-euq dawq nae deuq ur-ir ur mae. But this woman would become very angry. Nar aqbur ghaq nuima yawr paer lar-euq nar, heughaq lavur baqdanae, heughaq lavur baqdanae lawr. She would run out into the village and tell everyone in her village, "Don't listen to the Christians." Yawqghaq navluf jawrgar ir-aer ja-ir mae, heughaq ja-eu dawq taq narhaq de lar lar nir paq aqjeq heughaq lawr. She'd say, "The Christian God is nothing." Miqyaer, Kali-euq Miqyaer-aq tiqjeq maqkhav baoq kur-a laer tiqjeq maqngeur teu-aq jeq maqjawr-a laer lawr. Then she would yell at the Christian evangelists. Nar saqlaq khoerghaq-anr aernaeq mae, gurnaeq mae. Say, "Get out of our village. Ngamaf pu nae dov-ir-awq nawr laer lawr. We don't want you here." Ngamaf nawq-anr maqha geuf-eu dov-ir-awq. And normally the evangelist would leave. Aqmar iqnar aqjeq saqlaq-awr Miqyaer dawqkawq maeqlar deuq nar tiqma deuq nar caev dov nga nae. But one time the evangelist said no. Aerkhawf nae tiqnan aerlawq Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq khoerghaq nar maqcaev maqcaev dov. "I must share the gospel of Jesus with your people." Nawq-euq zaqlanr deuq-euq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq dawq ngar nawq-anr maeqnaeq, nawmaf-anr maeqnaeq laer lawr. Then she became very angry. Nar, heughaq ghawqmya nirpaq-eu ghaq yawpar paerlar-euq mae nar. She ran at the Christian evangelist. Saqlaq khoerghaq jawrgar caev nae nae ir-eu mae. And she hit him in the face continually. Myavmaq-anr taev bi tiqpov taev taev mar jawr-eu myavpov taev-a jeq. Until he also ran out of the village. Heughaq tiqpov myavpov taev myavpov taev-a baqdanae maqdaq coer caev dov-a nga nae nar, tiqpov taev taev-a mawr-aq jawr taev. Maqnaqler baqdanae lawr, caev nga nar saqlaq khoerghaq jir. So the people there never heard the gospel of Jesus. Khoerngae nae-aq, kuryaq deuq khawf ni Miqyaer guiqlanq dawq maqpar yagaq. Now this woman stayed very strong in her body until she was 83 years old. Aqbur-eu ghaq nar mawrdo taef-aer ghaqkhav mawr saflar khawf jir jir ghaqkhav-euq teu 80 khof-aer ghaq ni khav ngaq yawf. But then something just happened to her. Nar tiqjeq pyeuflar-euq mae yawf. All of a sudden she could not walk. Aqyawf maqpar can nya, 80 khof khof-ar nar. tiqpaq pyeuflar. All she could do was sit on her bed or sit on her chair in her house. That's all. Dawq nuir maqngeur nar, uqbya-anr yuf khoertaef nga nae, maqpar can nya nga nae. And she had no family to take care of her. So she, aqyawf tiq ghaq par ya deuq ni tiq ghaq jawr aqyawf-anr bosav. So she needed the neighbors to come and take care of her. Tiq ghaq deuq lar nae aqyawf-anr ya bosav-ar-eu mae. And they took her to the monks to pray for her. Nar ba paersir jawrgar ir-awr nae paersir nae bi tor-ir mae jer. But she did not get better. Aerkhawf maqmuiq davlar, arnae povtor-awq. So they took her to the medical doctors. Nar saqlaq teu mawq-awr jawrgar sheuq nae ir-euq mae. But they could do nothing. She could not. Mawq-awr deuq ghae maqlavsav nya. And she prayed to the evil spirits. Nar teu yawsanr ngeur jeq-anr sar nga nae lawr. But she did not get better. Aerkhawf maqpaq laer aqjeq le. So she became very depressed. Nar yawkhav myav ur yawr noeqshaq-euq mae, yawr khanqlanr-eu mae, aqyawf mawrdo lafkhoer aqyawf lawr. And she just wanted to die. Aqyawf shir mawf mae. But then a Christian evangelist came to the village. Nar Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq deuq parlar mae jer. And he visited her in her house. Aqyawf-euq nymr ir-euq mae nar, gawr pirma-aer ghaq-euq nymr lawr, nyirpaq-aer ghaq, aqbur ghaq-eu tiqkanr. And he asked, he says, "Can I share the gospel of Jesus?" Ngar nawq-anr Miqyaer guiqlanq dawqmaeq naeq nya mae laq, nyirpaq-awq laer, aqpiq-awq laer. But this time she was so down, she said, "Well, okay, I'll listen." Pov-aq, aqlaf-awq bar baqdir nya ngar nae, bar taev nya nga nae, ja, saer mae jer, tiqbaq-awq bar taev lar nya, arnav mir-aer lawr. So he shared the gospel. Nar khoerghaq jir, aqlawq saqlaq khoerghaq jir Miqyaer guiqlanq dawq jamaeq naeq-eu mae. And when he was done, he said, "May I pray with you today?" Nar jamaeq naeq ghaq nar, nawq gharduq guiqlanq sar nya mae laq laer aernaeq mae nar. She got upset, said, "No, I don't believe this." Or, mqmaq maqpaer lar mae nar, ngar nawr guiqlanq sar gar maqjan maqjan ngar. He said, "Go away." Caev-awq. So he left. Par caev mae. But the next day he came again. Nawq yawqpar-eu mae nar yawtiq ghaq. He said, "Can I share more about Jesus with you?" Ngar nawq-anr Miqyaer guiqlanq dawq par nya maeq tser par jamaeq naeq nya mae laq laer tiqpaq-awq laer. Well, okay. So he shared. Par jamaeq-eu mae. And then he said, "Can I pray with you today?" Nawq-anr guiqlanq sar nya mae laq, jamaeq naeq ghaq nar iqnan laer. The second day she said, "Okay, you can pray for me." Nyiq nan tiqnan-aq, sar nya mae. He prayed for her, but nothing changed in her life. Guiqlanq sar tiqjeq maqpar lar. So he gave her a Bible promise book. Jarlif tiqdeuv pyeuf-eu mae. And what that is, it's a book with 70 chapters. Sanqbof tiqdeuv jav mae, Jarlif lafkhoer nae aer laf lawr, siqdmq aer ghaq ni teugar kur lawr. And the title of each chapter is something like faith, hope, love, salvation. Teugar jan-eu, noeqtmq-eu, arlawq buq-ir-eu laer teugar teujeq lawr teudeuq. And then all that's written in the chapter are exactly verses from the Bible about faith or about hope or about love. Jan-eu, ghoe-eu gaq-eu noeqtmq-eu lawr, teudeuq lawr, Jarlif heudeuq lafkhoer yurdov-awr nae aqyawf bifnaeq. So this evangelist said, "If you read this book, I believe God will change your life." Heugui-ir de Jarlif heudeuq heumyav dmq-anr, aqnaeq heumyav deuq nawq-anr bifnaeq-eu teu, nawq-euq zirnyaef-eu teu parlar mae laer. So she started to read. Nar aqyawf yur-eu mae nar. And when she got to page 117, 117. 117. Yeah, page 117. Page? Page. 117 deuq taf tiqtaf lawr. She was reading scriptures about the love of God. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq. And she said at that point something happened inside of her. Teu ghoer-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf gui ngae tiqjawr aqyawf nuima-anr tiqjeq bijan ler-euq mae. It was like a wind blowing. Jaqlaer aqyawf nuima lafkhoer baw gha dur-eu mae jeq. And it shook her so much she fell off her chair. Aqyawf khawf ni laer arjeq nyae lar-euq baqdanae lawr, garlanr ghae mae, teugar durbawq mae. So she was laying flat on the floor of her house. Laer uiqghae mae jeq. And then suddenly she was in a vision. Nar, aqyawf-euq nuinoeq lar-euq mae. And in this vision, she was in hell. Nar aqyawf-euq nuinoeq dovlar-euq teu nar aqyawf-aq ba siqbur ma-anr jawr nya laer lawr. She said she saw the torments of hell. Teugar siqbur lanma aqjox ya shaq aqjox ya yawf-eu jeq aqyawf ya hawmawr-eu nar mae. She said they're too terrible to even speak about, so she wouldn't share. Maqaer naeq nya. Aqjox arnavni shaq arnavni zanq siqbur lanma lafkhoer laer lawr mirpaq-eu ghaq dovlar mae tiqjawr lawr. Then she saw her own future. Nar aqyawf-euq aqkar nar-euq maeqshi hawmawr-euq mae nar aqkar nar-euq garkawv lawr. She saw everything she was gonna have to suffer for eternity. Maqbyav jir ya shaq ya yawf-eu garkawv ya hawmawr-euq mae nar. And then suddenly Jesus stood next to her in hell. Nar Sanqpaq Yeqsur Kali par hawmawr ngaq nar aqyawf lawr. And he spoke to her. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr par ngaeqcawq ngaq nar. He told her everything she had done in her life that had been displeasing to God. Yawqjeq yawqnavluf aqyawf nae daef dzeur laf-eu deuq lawr, Miqyaer nae bipyeuf lar-euq jeq lof-aer durni laer Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr jamaeq. Now, can you imagine if that was you, you're going through that? Aqdui ha sharnoeq-awr sher, aqdui ha aqbur-eu aqlof-aer hawmawr-aer ya ir caevdaef-eu garma-eu tawr aqdui ha ya shaq ya zanq-awr. If you've lived your life, your whole life as the enemy of God. Aqda Miqyaer-euq naeq-aer maqtsaq ler-eu jeq, maqtsaq ler-eu deuq aqdui ha pyeuf lawnmr. And this God appears and exposes the evil of your heart. Aqda Miqyaer aqdui ha-anr ngaeqnaeq laf mae, khoerghaq-anr ngaeq-eu mae. Khoerghaq lawr, aqmyan aqyawf-anr maqtsaq ler-eu tsawrhaq pyeuf khawf ni. And you're looking at your eternal punishments because of the evil that you've done in your life. Aqdui ha-euq daef-eu zir lafkhoer maqtsaq ma canr-eu jeq, aqdui ha pov-eu baqdanae maeqhu paw jir hawle nae jawr khawf ni mawrler-euq mae. Nirpaq-eu ghaq. How hard that would be to go. Arnavni yasaq-euq ngar, aqbur-eu ghaq ma nirpaq-eu ghaq. But then Jesus said to her, Sanqpaq Yeqsur Kali yawf-aer mae. But I love you. Ngar nawq-anr gaq mir-a de. And I died for you. Ngar nawq-eu gharduq shirdan ma de. And then she came out of the vision. Nar, aqyawf nuinoeq noeq-anr khawf nya beular-euq mae nar. And she found herself again laying on the floor of her house. Nar, par gar cawq-eu mae nar, aqyawf. And she cried. Nar ngoer-eu mae. And she repented. Aqyawf iqbax sharpyaeq-eu mae. And she cried out to God for herself. Ngoer-eu mae, aqsurghaq khoer naeq-a Miqyaer-euq maeqshi. And she did this for 3 hours. Bala, aqjeq smr lawr smq tsawrmawr-aer ghaq ni janr. And after 3 hours, she felt like she was forgiven and that God had accepted her. Tsawrmawr dzeur-eu nar, aqyawf-euq iqbax sharnoeq ler-euq Miqyaer nae ngaq-anr pyaeqnaeq nya. And then she realized she could move her legs again. Nar, aqkuir maqluv nya-eu parluv lar nya, parluv lar nya shawq. So she tried to stand up, and she could stand up. Aqyawf tur haw-euq mae nar, turlar nya-euq mae nar. She tried to walk, and she could walk. Turlar nya nga-iq, turlar sher, paertsanr nya lar shawq. So God, through the word of God, saved her and healed her. Miqyaer-euq guiqlanq dawq baqdanae aqyawf-anr lavtaq naeq-euq mae. Lavtaq naeq-eu taef meur, buq-ir-eu garma kanr aqyawf-anr sheuqghae-euq mae. Praise the Lord. Miqyaer jaceuq ma. The word of God is alive and it's powerful. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu-aq, daef-eu Miqyaer-euq guiqlanq dawq pyeuf-eu taf, baoq ur-eu guiqlanq dawq pyeuf mae. It can change your life. Aqdui ha-euq daefzir parnya-eu. So we need to encourage our people to read the Bible and read it often. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq khoerdeuq-anr aqyawfmaf-anr bif-eu taef-aer maqngeur, aqjox yagui-a laer aqdui ha laer ghaq bif nya. Yeah, read it with a heart that's accepting and a heart that has faith. Nuima nuijan ur-eu lafkhoer, nuijan-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr aqjox gui-eu laer aqdui ha nae. And God can redirect our lives. Nar khoer nae taf nar Miqyaer sheuqghae taef-a. Aqyawf nuima paw-awr yawqjeq navluf nuima keuv lafkhoer gui-eu nar, aqdui ha gar par nar nae-aq, Miqyaer aqyawf nae jawr nae gar. So far, I've shared three things the sponsors ask from you in return for free Bibles. Teumirnae smr jeq uqshoe aqdui ha aer janrmaf nae gardanq laf-eu pyurshuir dov-awr nae bifnaeq laf-eu deuq lawr. So one, give them away free. Bartiq yawqngaef tiqjeq taq-anr jir de. Teach people to take care of their Bible. Nyiq, Jarlif teu yur-anr lavsav ni maeqnaeq jir aqdui ghaq jir yur ya lavsav. And teach people to the importance of reading their Bible. Nar smr aqjox lof yagui ta laer maeqnaeq jir-eu smr jeq lawr. And they just ask for one more thing in return. One more thing. So they like to get to know the people who are receiving the Bibles. Aqda aqdui ha lawr aqyawfmaf bifnaeq-eu khoer ya nga laq laer lawr aqyawf irsiq maqpar nae. So actually, a couple of weeks ago or so, we were already in Meichang. We got some testimonies, so that's already good. Meichang. Meichang, 2-3 weeks ago. With Pastor Archie. Ba Meichang ghae maqjir lawr-iq, Yeah. But if you could do one more thing for the sponsors, it would be very helpful. Aqdui ha mrpaq-aer ghae-eu dawq aqdui ha bifnaeq laf-eu deuq-anr lawr, aqdui ha bifnaeq tiqjawr aqyawfmaf yur lavsav ta jeq ngar nae jeq kamq kharya lawr kamq kharya, aqjox lof yuf ta daefzir parlar-eu deuq jawr-eu nar caqgaq le-awr nae, heudeuq aqyawfmaf-anr bif-eu deuq-anr gaq-ir nar, heu ngar aqyawfmaf laqkhaq caer le. Aqyawfmaf laqkhaq caer taef-aer mr-eu aqdui-aq laqkhaq caer lar ngar nae. Yeah, if when you distribute the Bibles, if you can send some pictures, maybe short videos of people receiving the Bibles, that'd be very helpful. Aqdui ha Jarlif teu bif ngae jir video tawq nya lar-awq tawq, aqbar tawq nya-awq tawq nar, aqyawfmaf nae-euq zir daefzir parlar-euq aqjox jav nya, aqjox ghae nya heujeq garkawv lawr sarkir kamq-eu jeq yawqnymr nymr laer jav nya nar-awq yawqnymr nar jeq. Maybe get some pictures of the group in the church all holding up their new Bible. Nar, Kalizaq maqmur yawqghaq navluf yadzeur nar yawqghaq navluf Jarlif teu yur-awr nae aerlawq aqbar tawq-eu laer lawr. And then we take close-up pictures of three or four or five people. Nar jeq aqsur-anr dawqpae taeq ni tawq-ir-awr aqjox gui nar aqyawfmaf laqkhaq caer-eu taef pyawq hawmawr ngar laf laer lawr, khoer aqbar nga nae. And even maybe a few pictures of people holding their Bibles, maybe in front of their homes in the village. Maqngeur nar, aqyawfmaf Jarlif baf-awr nae ur-eu maeqshi jawrgar khawf tawq nya, yawf-eu irkanr jawrgar khawf tawq nya laer lawr, irkanr jawr nae gui gar khawf tawq nya laer lawr, taef maqya ghae ngar nae. Yeah, the sponsors like to see the living conditions. Teumirnae sgar damq naeqlaf-eu deuq khawf aqyawfmaf aqjox daef jawr-eu garkawv siqnya maqtaq jeq. So just that, that would be very helpful. Heulof taef mae, heulof taef mae jeq, heu khawf yawr cawba jeq maqtaq nar-euq garkawv khawf taef aqjox ngar nae. So I forgot to ask the pastors here, but maybe we can send some pictures to Pastor Arju or Pastor Joe, and they can send to me. Arjir jawrgar hawq-eu jeq maqtaq, ircawq jawrgar hawq-eu laer lawr. Yeah. Okay. Well, thank you very much. And God bless you and all your congregations. Nymr arlaf lafkhoer nar-eu nae-aq, Jarlif aqnaeq gharduq shar-eu lawq, saqlaq lor ya teu-anr aqyawf tiqpov bi nae shar ma. Aqdui-anr jaceuq ma lawq. Maqghoe-ir daefluf-eu ma taqbi-eu, tiqpav ni, nymrshawr-eu ma, aqdui khawf jawr-eu aqkaq Kalizaq maqyawf byaer luf heugar lar-euq-awr nae, khoerdui dzaq duidui-eu lawq-eu dawqkawq, ngamaf yur-eu gharduq heugar lartaq-euq ma. Daqmiq-eu nawq-eu Jarlif-aq, ngamaf daefzir-anr lavpar nya-eu nawq-eu dawqkawq pyeuf-eu mirnae, iqnan ngamaf-anr Jarlif heu zaqdeuq-anr nae cawba naeqlaf-euq saqlaq lor uqdeuq khawf lar-awr nae, garkawv ghawqmya jeq ngamaf-anr jamaeq jaqdur naeqlaf-euq mae. Nawq-anr guiqlanq uiqdui mir-a. Iqnan ngamaf yawqghaq navluf taq mirkhanq lafkhoer jawr-eu aqkaqzaq Jarlif heu ya ngaejawr-aq, yawqghaq navluf nuima keuv-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq iqmuir paq-aer dzaw nyani, nawr kharya keuv yawqghaq navluf khoertav guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq-awq. Iqnan ngamaf heugar jawr-awr nae, nawq-eu Jarlif daef-eu jeq pyeuf-eu, daef-eu dawq pyeuf-eu mirnae, ngamaf yawqghaq navluf yagui-eu deuq lafkhoer paq-aer, Kalizaq mur yawqmur navluf yawqghaq navluf paq-aer, kharzaq deuq iqmuir paq-aer pyeuf-eu Jarlif lof-aer, aqgha aqzaf taq-awr nae, iqmuir paq-aer gui nyani nawr jawr nae shuiq sheuq ghae nya saeqgha bif-or. Khoermirnae iqnan ghawqmya ngamaf-anr aqbif naeqlaf-eu, damq naeqlaf-eu saqlaq lor deuq, aqyawfmaf khoertav khawf Aqda Miqyaer jawr nar guiqlanq tiqbyan tiqlof bif-awr nae, ngamaf yagui deuq khawf nae-aq, Miqyaer-euq dawq iqmuir paq-aer gui nyani nawr ngamaf khoertav jawr nae, sheuqghae-awr bosav naeq-aq siqnaeq-aer gaq-ar jeq-aer gaq nae, kakhof le-eu Yaqmar Yeqsur tsawrmyanr nawq-anr taqshar-eu ma. Aqnymr-anr yaq lafkhoer nar khawf nae-aq, Jarlif yadov gharduq garkawv aqli-awr nae, jawrgaq gharduq garkawv saqlaq jir, uiqyuif kawv-anr yaq bif-awr nae yawqjeq tiqpov jawrgaq-a ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de, ngaejawrluf-eu saqlaq lor saqlaq ma yawqghaq navluf-anr bae lawq, yawqghaq nae dawqcawq puq ma. Iqnan gar aryamq heu lafkhoer, Aqkaq Jarlif zaqdeuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae cuiv bisiq bigaq-eu laer aernar, ya aernar ghawqmya daef nya. Aerkhawf tiq yawmyur nymr laer ngaeq-awr nae bisiq ma. Jarlif heu aqjeq mirnae yadov garkawv-anr bae tafler nae ya aer nar, dawqpae oeq jeq-anr bae taqtaq le-aer lawq. Ardanq bae-eu jeq nar, heu Jarlif lafkhoer boftaq-euq tsawrmyanr, yawshuif deuq-anr boftaq-euq hawr nae yawoer deuq laer boftaq-euq teu maqdur ler ni anr laf. Heu 100 mr dzaeqni aerghaq, Jarlif yawshuif deuq-anr dawqpae taq-awr nae lavtsaq le yawjeq majeq, Erbaf, Erbaf, Heqlov, Heqlov laer tawvlov ghae teu lawq nar, Yawshuif, Yawshuif laer tawvlov ghae-eu teu. Jarlif yawshuif deuq-anr bae anr-eu tsawrmyanr deuq nar, Jarlif yawshuif deuq-anr bae lavtsaq khof le le yawoer bae boftaq-euq lawr, yawoer bae boftaq nar yawoer tiqtiq laer boftaq nar, khoertav maqngeur-eu, heu irdawq lar nae par le keuv nar, Miqyaer laer aer-eu teu-anr bae aqdir aqmar daefluf Miqyaer-anr khawfni, ma yawyaq nae boftaq khawf-anr, nar-aq, aqkawq aqma mawrkawr bae khawfni Miqyaer ma yawyaq nae boftaq khawf-anr laer anr-eu mae. Yawoer deuq lafkhoer lawr. Teugar teu lavtsaq gharduq dawqpae taq-euq ma. Nar-aq, sanqbof armawr dawq garkawv maqlaeq gar nae sanqbof armawr anq-anr bae awq-awr lafmur bof naeq taq-euq teulof bae anr laf. Jarlif yawshuif deuq-anr bae lawr, 40 50 khof byanni anr laf. Nar teugar teu ghofdov laf-awr nae teu lavsav gharduq laer janr-eu jeq pyeuf le. nar, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawq deuq-anr bae, doeqner laer aer nga lawr. Doeqner teu lavner-eu laer lawr. Aqcawq-euq tsawrjeuq nar, ghawqmya jeuq lafkhoer javluf ma. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawq deuq nar yawmuiq ni laer janr taq lawr. Nar aqdui aqkaq nae yadov taq gar nar, teu maqjanr baw taq mirnae, teu lavbaw gharduq laer khawf janr tiqjeq ma. Nar saqsaq-aer teu nar, aqdui aqkaqzaq-anr bae sheuqghanr sheuqghoe naeqlaf-eu gar maeqboeq gharduq laer janr jeq laer heu nar beu, Jarlif aqjeq mirnae heugar yurgeuf nae yadov laer garkawv laer dawqpae taqler nae yangaeq nar lawr. Aerkhawf tiq hmq tanqsar ma le. Aqjeq nga laer aernar, lavmuiq-eu laer janr-euq gar nae, yawbae bof ngae aqbof tsaqtaq-euq gar nae nymq par lavmuiq laer khawf nya ma. Heu nar, ya tanqsar nga lawr laq. Heu-aq, ngar maqngeur nar ngamaf nae lavlaeq-euq nga lawr gar deuq deuq lof mr-eu deuq nae, yawbae aqkar deuq bof tsaqtaq-euq gar nae nymr-aq lavlaeq ngaq le laer, teulof ghae mawrlar le laer ngeur nar teu-aq, ngamaf yawlaeq luf-eu mae. Teumirnae, yawqghaq navluf tanqsar ma laer aer jeq pyeuf ma lawr. Heulof-aer povtser-euq lafkhoer aqdui aqkaq Jarlif-anr bae dawq teu yaef jeq dawq nae boftaq-euq gar uvmawr le. Jarlif lafkhoer yaef jeq dawq laer aer ngaejawr, aqjeq arjeq dawq anr nga laer ngeur nar, Orbav ardawq bae ngae bof-eu Miqyaer-euq lafsar laqmir lafmur khoergar nawr-aq, Pawrluv noeqtaq gar yaef jav nga lawr. Paqli dawq anr nga, Paqli, paqsaq Paqli lawr, aqdui aqkaq Jarlif-anr mae. Paqli dawq teu anr nga. Nar, miqcmq dawq anr nga. Manr dawq anr nga. Nar khoertav maqngeur-eu, lafbuq dawq-anr nae oe-euq tiqdawq navpar anr nga siq. Khoertav maqngeur-eu, iqnan lartaq-euq gaqlaq pyur tsawrhaq deuq-eu dawq-anr nae lar-euq tiqpar anr nga siq. Yawjeq majeq, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 16-anr bae, Bili laer boftaq-euq anr-aq, Bili nyiq tsanr anr-aq, khoertav dawq-anr bae aer-aq, dawq-anr bae, paqsaq tiqmaeq lar-euq dawq-aq, dawq-awr Bili laer-eu dawq. Lafbuq dawq-anr nae oe-euq jav. Nar, miqcmq dawq-anr nae lar-euq, miqcmq dawq-anr nae lar-euq nar, nar hawr kamr, ur hawr kamr kaqmur aer-eu teu miqcmq dawq-anr nae lar-euq. Aqgar keuvni lar-euq nga laer ngeur nar, iqnan aqduimaf tiq ghaq tirghaq kurluf, saqlaq, saqlaq ma, saqlaq lor, saqlaq ma lor lafmur kurluf teu. Heujir ni aqdui aqkaq dawq maqnga. Aqdir aqdui aqkaq dawq saqlaq aer-eu teu-aq, noeqsheuq puq dm-eu saqlaq-anr gar kurlaf. Tiqsiq lar byanlar saqlaq aernar aqjeq laer, khoerdeuq ni khoqlar khoqlar-aer ghawr ghawr-eu noeqsheuq puq kur yaf yaf-aer dm mae lawr. Heugar kur nga, teulof urtaeq lar taq-anr nae javluf nga. Teumirnae garkawv heugar hawngae, tsaq-eu hawr maqtsaq-eu garkawv ja keuvler-euq nar, aqcawq-eu dawq mirnae laeq-eu laer maqngeur, yawqha-euq dawq mirnae taef-aer tsaq-eu laer maqngeur laer teu mawrlar nga. Aqcawq-eu dawq khawf tsaq-eu laer jav, aqdui-euq dawq khawf ni laeq-eu laer jav nga. Aqjox jav nga laer ngeur nar, iqnan aqduimaf ngaeq-eu nar, aqcuiv janr pov pov-aer ngaeq-eu teu yawmyaq nya. Aqcuiv nanr pov pov pov-aer lawr. Yawjeq majeq, aqcuiv miqcmq dawq nae ya aer nar, pai maqngeur nar, aq laer aer-eu teu dawq-anr bae aqdui aqkaq nar nyiq jeq nya nga. Pai laer aer-eu teu nar, miqcmq nar aqkaq tawq-anr irgar aer-eu siq aqdui nar, le-eu laer khawf ngaeq nya, ir-eu laer khawf ngaeq nya. Pai laer aer-eu teu dawq-anr bae, ir-eu maqngeur nar le-eu laer khawf ngaeq nya. Nar aq laer aer-eu teu dawq jir ni, of ler-eu maqngeur nar of ir-eu laer khawf ngaeq nya nga. Aqcawq dawq nar tiqdawq naeq nga. Of ir-eu laer yangaeq-eu jeq-anr bae of ler-eu laer ngaeq khawf maqgeuf nya nga. Aqkaq dawq mirnae geuf nya-eu laer maqngeur nga. Aqkaq dawq khawf maqgeuf nya-eu jav nga maqngaeq tsaq nar lawr. Teumirnae, heu nar, tsawrjeuq siqjeuq yaeq jeuq dawq nae boftaq gar ngae nar, heqlaqsar aer-eu teu, daeqgar nymr aqduimaf bae mawrlar-eu Jarlif laer boftaq-euq teu, marmar-aer nar, Jarlif laer aer-eu teu heqlaqsar dawq nae oe-eu ma laer ghawqmya ghaq tov-aer lawr maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Paqsaq bali nae oe-eu ma teu lawr. Manq jir ni, Janrsaq laer kur mae. Janrsaq laer aer gar teugar Jarlif laer tiqdeuq laer geuf taq-eu mae aqdui aqkaq. Khoerngae nar, manq mirkhanq jawr deuq nae bof mirnae, Janr laer aer-eu teu dawq nar, paqsaq bali nga, bali dawq nga. Sarjax dawq laer heulof-aer mawf-a. Sarjax, maqaer lanq nya-eu, maqaer par nya-eu, maqdawv lanq nya-eu, khaer taq-eu lof yageuf laer dawr dawq tiqdeuq nga, Janr laer aer teu dawq-a. Sanqguq siv lafmur-a. Aqdui aqkaq dawq nae sanqguq siv laer aer teu dawq nar haq-aer nar jeq laer dawq tiq dovlar-eu nya. Teu paqsaq bali nga teu. Khoerteuq-aq laer aermawf-a, taq-aer kawv nae nar lawr, khoertaq car laer ghawq-aer nga dawq tiq dovlar dov-ir nga. Teu aqdui aqkaq Jarlif lafkhoer anr-eu nga. Nar heu laer yurkhof hawngae, dawq teu siqjeq yaeq jeq dawq nae boftaq-euq mirnae, tiqdawq nav aqdui-anr maqghov lar laer khawf jav-eu nga. Teulof ghae teulof ma aqcuiv povtser nya nar povtser-awr nae, tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq lavsav nya nar khawf lavsav-eu-aq mq nar lawr. Nar-eu gar nae tiqtiq par yawkaq nar-eu gar heu Jarlif-euq yirgaq dzawrgaq garkawv tafler nae tircuiv aer keuv ma lawr. Heugar hu, heugar dzeuryaq-euq 10 khof mae. 2012 khof-anr, oeqsiq bala 28 ngae nan, ABA laer aqkaq sanqbof uqtsaq gui mar armaf laer taqmr mr le ma, manq mirkhanq-anr lawr. Heugar nae dawqpae taq-awr nae, bof uiq bof uiq lar lef ma mar ir nar aryaq khoer yaq lafkhoer-aq, sheuqghaq par dm bae boftaq nae dov jav-eu taef mae. Computer khawf ni maqbof anr taq siq, kovlavsaq-anr khawf maqbof anr taq siq. Khoermirnae, heulof bof-anr nae zmq-eu zmqsheu nya paq-aer laer sharnoeq nae heulof bof-eu ma. Aerkhawf teu-euq maeqshi paw par of khof-ir nar, aqdui 1953 khof-anr teu ngae, saqlaq dawr Pawrluv teu Jarlif bof laer taq-ir nae teu ngae, teu ngae nga ardzaeq-aer shaqyaq nga, teugar peuqler haw-eu tsawrhaq deuq heu-eu janaeq laf-eu aer ma. Nar, Jarlif heu aqdui aqkaqzaq gharcae larteuv-eu, aqyuif nan, heugar lar-euq saqlaq dawr deuq ngaeqkeuv mya lawq. Ya aer nar, aqduimaf jan-eu nar yawqngaef-aer za-eu-aq, Yeqsur Kali baqdanae za-eu kakhof jeq teu tiqjeq maqngeur nar maqjav laer tawvlawr noeq mya. Iqnan Jarlif heu yawqngaef-aer ya luf maqsiq-awr lawq aqduimaf. Jarlif heu yawqngaef-aer ya gar jawrluf ma. Heugar janr yaf-euq ghawqmya yarkhof ngae, Jarlif garkawv tafler nae heulof-aer jav yaq ngaq yaq ni daq jircuiv yakeuv ma-ar lawq laq. Teu AD 1808 khof-anr bae, gar nymr, taiq nar jeq laer kur maqsiq, England mirkhanq-anr bae lawq, England, aqter arkuq laer kur jeq nga lawq laq. Heugar murdov ma Jarlif armur mur ma laer aer-eu mirkhanq mirtsaq tanq-anr bae tsaq-eu Jarlif armur murdov. Teudeuq murdov teu-euq maeqhu paw aqbur burzaq tiq ghaq, aqbur maeqniq jawr laer kur nga aqyawf heughaq lawr. Aqyawf arkhof 10 khof khawvlar ngae, Jarlif teu tiq hmq zawr za mawf ghaq yawr gui mawf. Aerkhawf, Jarlif tawq garmanr taq gar jav-awr nae, Jarlif tawq zeur gui yawshaq baqdanae aqyawf 10 khof byanlar ngae teu ngae, Jarlif teu tiq hmq zeur nyani laer pyur yur-euq jeq. Jarlif khoer hmq zeur tsaev nyalar ngae aqyawf armyav khof byanlar ngaq nar, 10 khof khof byanlar-iq jeq. 10 khof khof byanlar ngae hawr nae zeur tsaev nyalar ngaq aqyawf Jarlif teu hmq. Nar, 10 khof khof byanlar naeq-aer aqyawf Jarlif zeur tsaev nyalar-euq khoer dawqbae maqya. 50 ma-ir taq gar garma cancan-ir nae zeur-aq laer. Heugar nae yaefsiq bala smq dawq tiqdawq nar mirtsaq khoertav Jarlif arnan laer pyeuf dovlar nae javlaf-euq ma. Heugar nae lawr. Heugar Jarlif heugar khoerlof saq gar hawmawr nae, Jarlif yamawf tsawrhaq deuq-anr bae Jarlif yawqghaq yawqha nyani gharduq gar mrluf loq nga laer hawmawr nae murdov laf-euq tiqpar 804 khof-anr bae. Teu-anr nae lar ghae laf-awr 146 khof deuq-ir ngae, tiqpar 553 khof-anr bae keuvlar ngae aqdui aqkaq Jarlif bof-a maqza. Haleluya! Heu nar aqdui aqkaqzaq-anr bae keuvlar-euq guiqlanq garkawv nar-eu gar nae tafler nae laer tiqcuiv aermawf nya ngaq-anr bae lawr laf. Aryamq khoeryamq-anr bae, larhuq deuq naeq-aer jawr nae taef-aer aqduimaf Miqyaer dawqkawq nar-aq narhaq jawr yaf-a. Khoerdeuq nae maeq ga lawr. Aerkhawf heugar nae daq nar-aq aqkaqzaq deuq yawqha dawq nae marjawv nae gui nya lar-awr nae maeq nya lar-awr, yawqjeq navluf narhaq nya lar-euq. Teumirnae heugar aqkaqzaq-anr bae Jarlif heu aqjeq guiqlanq pyeuf-eu nga laer aer garkawv bae tafler nae aqdui yawqghaq navluf siqnya luf taef-a lawq laq. Aerkhawf iqnan ngar yawshuif shuif-aer tiqcuiv paq-aer siq-eu ma. Jarlif heu aqkaqzaq-anr bae aqjeq guiqlanq pyeuf-eu nga laer ngeur nar, aqkaq-euq sanqbof maqngeur nar, maqsiq nya-eu aqkaqzaq ghawqmya ghaq-anr bae, aqcawq yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu saqlaq saqlaqma arcuiv-anr sheuqkeuv naeq-eu mae. Aqmeq. Heu-aq tiqghaq maqkhaer nya-eu, tiqghaq maqmyawf nya-eu arcuiv-anr bae jav-eu mae. Ghawqmya ghaq-anr bae saqlaq lor saqlaqma lor arcuiv-anr sheuqkeuv naeq-eu mae. Aqyawfmaf nuijeq yasiq tsawrganr jawr nae keuvler-euq maqngeur-a. Nymq-anr aqyawfmaf maqpar jawr mae, Miqyaer mirkhanq-anr bae jawrler jir sawq mae. Aqkaqzaq-anr bae arnavni guiqlanq pyeuf nga nar teugar khof nga nar, yawqha arcuiv-anr bae par ghofkeuv le kar-euq. Maqsiq nymr-eu gar jawrluf-eu deuq lafkhoer tiqghaq nav aqcawq tsanq-anr bae jawr nae, paqlav-euq tsawrjeuq tsanq-anr, lafbuiq tsawrjeuq tsanq-anr, taiq tsawrjeuq tsanq-anr bae jawr nae, taiq dawq nae ngaeqngaeq-aer jawrluf lawr maqsiq. Bar, saqlaq khoer-aq lawr-aq yawqmar aqkaq tsanq bae jawrluf ngae jeq-a lawr laq. Aqyawf-anr bae aqkaq dawq iqnan bi ngaeq dov paq gaq-ar jeq, aqyawf ngaeq nar-aq arsaq maqsaq nya-eu paq laer aer laf. Jeq mirnae nar aqyawf aqkaq dawq nae maqngaeq dov nya nya laer lawr. Aqyawf lawr-aq aqcawq tsawrjeuq tsanq-anr bae jawr nae ngaeqluf jeq nga. Aqkaqzaq tsanq-anr bae jawr nae ngaeqluf-eu tmrluf-eu deuq lafkhoer nar, aqcawq-euq dawq nae nya yawr nae kovler-euq khawf jawrbanq naeq-a lawr laq. Aerkhawf, aqdui yawqghaq navluf laer haw-awr ghae nar, myaqmyaq, aqdui aqkaq-eu Jarlif-euq beu nae taef-aer saqlaq saqlaqma arcuiv le keuv taq-awr nae, mrluf-eu Miqyaer nae yawshaef khanqsaer biftaq-euq tsawrhaq deuq jawrbanq mae laer aermawf nya. Khoerdeuq-anr maqngeur-eu nymr ngaq-anr bae tiqcuiv aer keuv ma-ar lawq. Aqjox-aer guiqlanq janrnaeq laf-euq nga laer aer garkawv aqdir nar, ngar Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar siq khoer, Jarlif deuq maqgui nya lar siq khoer nar, gar-euq gar taf coqcawq can-eu tsawrhaq le. Gar-euq gar taf coqcawq can-eu aer nar, aqjox-aer gar aer-eu nya laer siq lar nga lawq. Teumaf circuiv maqgar siq, sanqpaq maqnyaef-eu mirnae, gar-euq gar taf coq-ir coq-ir ghae-eu gaq lawq. Aerkhawf, miqdzaq dae ni ir-eu dawqlif caev-eu tersar hawr-eu, tsawrhaq nar-eu tawq-anr nae caev-eu tersar laer, aqcawq smrkhoeq tawqdzoer bae nyaef-ir nae, nyaef-ir gharduq caev-eu dawqlif tersar laer, maqtser pav nya ni aqjeq mawrlar khawf, khoertiv dov maqjawr yaef siq. Khoerlof ghae-eu aryamq lafkhoer, Jarlif heu nae sheuqghanr naeqlaf-awr nae, aqcawq maeqshi yawf yawf-aer ngaeqnya tmrnya artiv-anr sheuqghae naeqlaf. Heu nar ngar daer mq nar aqcawq nae ghaq jawr dur laer noeqtmq maqni. Aqdui aqkaqzaq-anr bae aqjox-aer sheuqghanr naeqlaf-aer garkawv, aqjox sheuqghae naeqlaf-aer garkawv, Teumirnae heu lafkhoer laer ngaeq keuvler mawfnya. Jarlif heu aqdui-anr bae aqjeq maeqnaeq luf nga laer, ardawq bae hawq lawnmr-aq, tiqghaq maqkaer lar, tsaq mae laer aer ha geuf lar taef-a, aqdui nga laer mr nar, aqdui tsawrhaqzaq saflar kakhof tiq zaqmiq gharduq, aqyawf-aer yajan garkawv maeqnaeq laf-eu gharduq mae. Heu-aq tiqghaq maqkaer lar, heu-aq ngeur mae laer ha geuf mae-a. Aerkhawf, nyiq tiq tiqtiv larkeuv nar aqceuq saqlar nga aqjeq nga aernar, aqdui aqkaqzaq dawq ngaeq ngae, ngaeqtsaq tmrtsaq nyani maeqnaeq laf-eu ni pyeuf-a. Aqjeq mirnae ngar dawq heudawq aer keuv nga laer ngeur nar, Jarlif heudawq ngaejawr nae aqkaq dawq ngaeq yaf-eu tsawrhaq deuq aqcawq dawq khawfni maqnya irdawq maqsiq. Jawryaf maqcaer khof caer khof ngae mirnae, nuijeq-eu dawq laer nar yawbui dm laer tiqjeq maqnya ir ni jawrluf mae. Marjawv ni aqkaq dawq dawq ir dawq lar teu ngaeqtsaq ngaeqtsaq jawr ngae khof-eu mirnae, aqkaq dawq dawq ir dawq lar teu ngaeqtsaq nyani maeqnaeq laf-eu gharduq jir pyeuf mae. Nawr maqngeur nar ngar heugar ngaeqtsaq nya-euq nar, nawq nae ngaeq-eu aqkaq dawq teu-aq, aqgeu jeq mirkhanq ir khawf aqkaq yaq jawrgar ir nae ngaeq ir-euq nar, maqghov nya laer-aq maqjav ya. Manq dawq tiqdawq nav keuqlar, taiq dawq tiqdawq nav keuqlar, law dawq tiqdawq nav keuqlar laer keuqlar-eu khoer laer maqngeur taf nar aer ma. Heugar ngaeqtsaq nya nar, heu nar aqgeu tiv heu tiv keuvni ya tiv yawkhav nga lawq. Nar smq tiq tiqtiv par le nar, sanqbof bof-eu saqlaq tiq ghaq pyeuflar nya gar keuvni maeq nya. Gharduq, sanqbof bof-eu saqlaq tiq ghaq aqjox yabof-eu garkawv jir ni maeqnaeq luf-a. Boftaq guiqma-eu laer aer-eu bof-eu garkawv teu, dawq aqjox ngaeq nar aqjox bof-eu aer teu aqdui-anr bae maeqnaeq luf mae. Teumirnae saflar paw kakhof jeq garkawv taer maeq-eu maqngeur. Aqkaq dawq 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 ir dawq lar garkawv khawf maeqnaeq nar, sanqbof bof-eu aqjox yabof garkawv khawf maeqnaeq-a. Teumirnae aqdui saflar paw dzerdzaq-anr bae teulof-aer jan tsaq-euq nar, aqjir aqmar kakhof tiq ghaq mae laer aqdui jan nya-eu lof-aer, heugar ngaeqtsaq nya nar aqjir aqmar aqkaq dawq dawq ir dawq lar tsaq mae laer hageuf nya-eu ir lof. Nar bof-eu garkawv nae par tafle nar mar ngar dzaeq, sanqbof bof yawsanr khof taq mirtsaq khoertav ghawqmyani jav ma lawr tiq ghaq tiqjeq laer khof ma. Aerkhawf khoer lafkhoer aqdui guiqlof Jarlif dawq jir ni yawsanr khof tsaq ni loftaq-awr nae heugar jawrgeuf nya nar, sanqbof maqkhof nya teu khof nya lar mae laer aermawf naeq ma. Heugar tiqdawq aer keuv ma yaq jir dawq aqdui nar aqkaqzaq lafkhoer nar, lmqmir laer, uqdov laer, uqjaq laer aqjeq teu jawr-a siq. Heulof ghae teu jawr ma. Yawqha ngaeq-eu dawq yawqha teu jav ma. Heugar taq mirkhanq khawf teu jav ma. Yeqsur kawvlawr dawq Yeqsur kawvlawr dawq ngaeq, iqsar dawq iqsar dawq ngaeq laer, heulof jav ma yawkawq sawr lawr. Aerkhawf khof ngae aqyawfmaf nar, taq-aer sanqbof tiqjeq nae taer khof ngaeq-eu khoer heulof ngaeq ma laer-a lawq. Teumirnae iqnan gar garkawv heukawv taf-ir nae, ngaq nae povmawr-euq garkawv aqcir cuq aermuiq mawfnya lawr laq. Aqdui ngaeq-eu teu yawqha-euq arjeuq yawqha ngaeq mar ngaeq mar ngaeq tsaq ngaeq tsaq-aer ngaeq nya nga laer-a. Bof-eu bof ngae, bof-eu bof gar keuvle nar, haeq-eu gar Jarlif-eu gar dawqpae taq-awr nae, boftaq nya teu luf nga laer heulof-aer jakeuv jamawr jeq pyeuf-a. Aqjeq mirnae nar, Jarlif-eu gar boftaq aqkaq dawq-anr bae cawtser ler ngae, uqlor dawq nga, lawmir-eu dawq nga, uqbyaq dawq nga, khoerjeq dawq nga laer maqdov lar ni boftaq-eu mae. Heugar boftaq nya-euq nar, aqdui aqkaq laer aer gar anr-eu ghaq yawqghaq navluf bosaw nya mae laer heulof-aer ngaeq jeq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui nymq-mr sanqbof bof tsawrhaq ghawqmyani dovlar nae khawf bof gar yadawr yagaq ngar lawr laq. Ngaq nae bof pardmq mawf taq-iq, aqsawr nae bof pardmq mawf siq, pardmq heuduq-aq, lmir-euq dawq nga, pardmq heuduq-aq, uqlor-euq dawq nga laer dovlar ni boftaq lef laer ngeur nar, pardmq khoerduq-aq aqkaq-eu pardmq maqnga, aqkaq nae taf nga, khoerdeuq nae taf-eu taef. Aqdui nae pae duidui-eu larhuq tsawrjeuq jawr nga. Larhuq tsawrjeuq jir ni smrjeuq jawr nga. Aerkhawf aqyawfmaf yawqha jawrduq yawqha ngaeq-eu khoer aqjeq laer ngaeq ngae jawr khawf bof ngae, Jarlif-anr boftaq-euq dawq teu nae taef bof mae. Heulof bof baqdanae aqyawfmaf maqsiq nya-eu laer maqnya. Teumirnae gar iqnan aqyuif aqnyir deuq bae Jarlif yaqdeuq garkawv nae tafler-eu nar, aqkar daqtaq-euq Jarlif yaqdeuq gar daq nae deuq nae daqtaq nar uqshoe saqlaq lor aqyawf saqlaq mar lawr maqkur lawr aqyawf aer dzeur-eu mya ngar nar teu byan-anr maqngeur aqdui aqkaq yaq kawv jer dzaq-anr bae, Jarlif teu bof ngae lavsav ngae teu ngae, hawmawr-euq garkawv deur tafler nae dzaq-eu ma. Teumirnae iqnan arsaq saq-eu dawq laer ngaeq nae arsaq saq-aer ma de. Jarlif heu-aq, aqdui aqkaqzaq-anr bae mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv nya-eu mae. Jarlif heu-aq, aqdui aqkaqzaq-eu dawq, dawq ir dawq lar tsaqlar ni maeqnaeq nya-eu mae. Jarlif heu-aq, aqdui aqkaqzaq-anr bae sanqbof bof-eu saqlaq tiq ghaq pyeuflar ngae keuvni sheuqmaeq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, arhuba nae sheuqghae-awr nae tiqjeq maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq oeq-awr khawf, huiqlar manrlar-euq meuq laer garmanr kaq gaq jawr-eu tsawrjeuq bya aqdui aqkaqzaq-anr bae saqlaq ma saqlaq lor ma aqdui-awr sheuqkeuv naeq-awr nae, iqnan keuv-awq sheuqghae lof-aer aqkar khawf sheuqghae nya-eu Jarlif pardmq pyeuf nga laer ngaeq-awr nae arsaq saq ma. Jarlif deuq deuq nymr ma le. Jaceuq 119 yawzaq 72-anr heulof aertaq-euq mae. Mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir dawqtawvluf navmaqtser, nawq nae biflaf-euq zanrdawq khofdawq arpoeq khav jeq nya. Tiqpov par gui pov ma. Mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir dawqtawvluf navmaqtser, nawq nae biflaf-euq zanrdawq khofdawq arpoeq khav jeq nya. Dawq heudawq yawqghaq navluf Miqyaer-anr bae aernaeq kar-eu laer cawq nae arsaq saq ma. Guiqlanq ma. Jarlif Miqyaer nga laer heugar heu teu nar, iqmawr der yamawr nga-aer lawq. Jeqtaf jeq tiqpav aqkar nawq-eu yaer yur-ir nar lawr nar, aqnymr heugar Jarlif Miqyaer aryamq lafkhoer nar, saqlaq lor mar taef dovlar nae, yawqma yawbi mawr nar nar heugar laf ya lar dov-eu jeq nga. Aqsur sur-aq, dawqtae mqkawv nae, lar dov-awr nae, ya yur lar nar lawr gar tiqdmq daer-awr ya baf lar haw nar lawr-iq aqkar nawr baf laf-ir ma. Aqdov saqlaq lor arnan saqlaq arsanr laer lar, aerjeq nar, aqdov saqlaq lor, aqyawf tmq-anr-eu saqlaq lor lor gaq laer, nar, aqdui-anr bar jawr-a. Jarlif bar tmq ya baf naeq ma. ตัวแทน ตัวแทน ภาค 7 ภาค 7 สารอากาศ เอาคนละเล่มก่อน สารอากาศ ตัวแทนล่ะ ตัวแทนล่ะ ไอ้นู่นบางเอาไปเลย ตัวแทนหรือตัวแท้เรียก ตัวแท้ มาแล้วก็เกี่ยวมาเลย เดินตาม เดินตาม Saqlaq yaqduq-aer-eu. Aqdui saqlaq lor, ถ่ายรูปหมู่ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม Nar, aqnymr aryamq lafkhoer khawf nar, laqkhaq cawcaer-eu aryamq lor-eq. Aqgar nar, aqsur ghaq yawqghaq byanni boftaq nga-aer lawq. Ardanq bae ghaq nar khawf nar, saqlaq lor lur ghaq ceuguq guq hawr-eu, saqlaq lor yaqtuq ceuguq guq, saqlaq lor arnan juqdan guq hawr-eu, saqlaq arsan saevpar tuq laer uqduq ghaq boftaq nga-aer lawq. Teumirnae aqnymr nar aqyawfmaf heu-euq maq-anr tiqpov tiqghaq tiqghaq-aer heugar dovlar-awr nae laqkhaq cawcaer-eu dawq laqkhaq yabi cawcaer lar nga-aer lawq. Aryaq nar nar maqaer khawf, tov nar aqnymr ardanq bae ghaq nar dawq, saqlaq lor lur ghaq-anr aryaq maqngaeq-awr nae laqkhaq cawcaer-eu gharduq มีเวลาเยอะครับ มีเวลาเยอะ Laqkhaq caer mya lor. Tiqpav na deuq Jarlif par paf naeq laer maqpar ur nga siq-aer ma le. Jarlif paf nar ya ur nga nae uqnaeq-a lawr. Heugar aertaq-euq lawr. Aqdui ha mawrdo arnavni lov-euq khawfni, ghaq arnavni khav-euq khawfni, hawq maqdzaq nar, taqbi bi-ir-eu mae. Mya saqlar sanr, mya le. Yawr-awq maqdzaq nya nga. Khaqbyaer-ir-eu mae. Heu nar siq tirpaw, nar saflar paw khawfni-aq heulof durler nga. Aqjox durler nga laer ngeur nar, nawr arnavni ghaqkhav ma laer noeq khawf, aqgeu jeq-anr ghoe-euq khawf ni, Miqyaer-euq dawq-anr maqghoe-ir ni aqdui ha ghoe-euq nar, saflar paw ghaqkhav-ir. Coeq irpaq-aer ghaq-eu lawr, ya tiqjeq-ir maqngeur kanr te mae. Tsaq-eu kanr, jan-eu kanr. Teumirnae teugar Jarlif dawq arlawq teugar Lurkaf sanqbof lafkhoer yawhuiq 1 yawzaq 1 lafkhoer khawfni aertaq nga. Aqdui-a hawqjaq-eu nae taef-aer aqdui-a yadaef-eu. Aerkhawf aqdui-a kayaq parbi shir gaq-a khawf pardaef-anr nae yaeqhawq taef-aer mr sardar-aer pardaef mr naeq ngar-iq tiqpav nyiq paf-aer ma haq maeq-anr lawr. Aqgar bi zmq ler laer ghae nar ba bi zmq-aer ma jeq. Aqjox-aer par saef naeq ngar siq nar, saef-aer nae aqgar bi zmq ler, ba canr nae bi le ma jeq. Aer, par canr le-aer nae ma saef-aer nae, parbi saef ghaq jov bi canr le laer. Teumirnae Jarlif aqdui ha ja-euq deuq nar aqyaer yawr. Teumirnae par-ir khawf khawfjir khawfni guiqlanq huiqma laer aerlawq saq-aer jov ma khawf ngeur yawqghaq nav tmr lawr. Jarlif heudeuq huiqlar nyani laejae dov laf. Aqdui Aqkaqyaq-anr jir tiqjawr arcuiv arcuiv tiqyamq sair tiqyamq tiqyir sair tiqyir muiqdav lar-eu jeq aqdui ha yamawr mawr mirnae, soeq soeq aqyawf naeq-aer khawf jawr nae arcuiv laer jacawq ma. Ghaenya lawnmr-aq cawba saq-a teu mq lawr, heu parkampi maiq lawr yawshuif teu taef-aer teu janr dov laf nya nar, yawmuiq nga lawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar aqnymr-aq, heu-aq computer lafkhoer uvjir paq le. Uvjir mir-aer yawawq mae lawr, cawba saq-a teu khawfni Jarlif lafkhoer yur nae yurdov-eu ghawqtiq dur-eu khoerpav laf-eu paw, kurnawr kawr bof taq-eu taef nga. Heu hmq jav-euq nar, saqlaq deuq muiq-eu deuq dawqtsuif yur-eu maqlaeq-ir ni aqdui ha yurdov nya nga. Aerkhawf aqnymr aqdui ha dawqtsuif yur-eu teu laeq-ir nga laer aer-eu ghawqmya jeq pawjir-awq yur nya nga nae aerkhawf ni, heu hmq paq yurdov nar aqjeq aermawf ngar teu, heudeuq lafkhoer aqjeq aer nga laer aqdui ha siq-a. Aqyawf tiqjeq aer gar nae, tiqyir sair tiqyir zmq-eu maqdur ler mirnae, Jarlif teu bof-eu khawf nae aqghoe-a par, par khof yar. Armyav ghaq nae bof-a laer, 40 ghaq 10 ghaq aer ghaq ni 40 ghaq jeq ni bof-a. Teumirnae aqyawf tiqdeuq-anr aer gar nae garkawv pyeuflar-euq maqdur ler-eu lawr. Teumirnae aqyawf tiqjeq-anr taef-aer dawqtsuif yur yur ir-eu maqyur nya tiqjeq nar, aer-awq tiqdeuq nar aqyawf tiqjeq-anr taef-aer-awq yur nya nga nae aer-awq gar dawqdawq kawv-ir, heu mq yurdov nar-awq yawmuiq laer lawr. So thank you very much, Mark, for doing this special thing for us. So this is kind of a good weapon, like what you say, for other people. So we'll be using this weapon in the right way and to solve, you know, teumirnae gar oe-eu aqyawf nae aer-eu-aq maqngaer ni, lawq Jarlif heu aqdui ha yur paq-aer juq mir, guir taef-aer mq-eu aqdui ha-euq ir, aqcawq-anr taef parlar laer aer mq-eu aqdui ha-anr hmq maeq ya parlar nga aqdui ha-anr lawr. Aqdui ha-anr hmq maeq parlar-euq nar parlar de parlar de laer maqmaeq-eu khawfni, aqdui ha mrluf sharluf gar aqyawfmaf hawmawr mirnae, aqyawf-anr yawfmaf parlar mae teu-aq. Teumirnae parlar-eu de parlar-eu de laer laer maeqmaeq can aqdui ha maqparlar nar, mawr armyav dawq ngae-awq maqdawr maqsiq. Teumirnae parlar nya-eu jeq nar, Miqyaer-euq yawsanr Miqyaer, arlawq aqdui ha ngaejawr nae parlar nya. Jeq guiqlanq bar de yawqha navluf lawr. Yawqha navluf-awr iqnan nuikhanr shir duidui nya, aqkaq jir duidui nya laer maqnga, maqpar aer nya-eu mir-aq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq Jarlif heu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq heu-aq, poeq duidui-eu khawf nya, arpoeq maqyoer caev coer-eu khawf nya, iqnan aqduimaf aqkaqzaq-anr gaq-eu paqlav navmaer yawmawr deuq nae lawr-iq noeqkeuv-awr nae, aqduimaf-anr damqnaeq laf-awr naeq laf-eu mirnae, nuikhanr shir duidui nya laer maqnga maqpar aer nya-eu mir-a jeq. Teumirnae iqnan heugar aqduimaf yabaf-eu deuq yabaf-eu deuq khawf ngeur, yabir-eu deuq khawf ngeur, uqshoe saqlaq lor nae aer-eu ni, baf nae aer baf-aer maqgeuf ni guiqler nya aer naeq nga. Aerkhawf nya, aqduimaf yawmuir paq-aer sharshawr nae nar, ngar Irsaqyar-euq sanqbof 66 khoer de, 66 khoer sanqbof aer jir le. Aqyawf mawr yawf toeq toeq-aer aqjeq mirnae nar laer nar, aqmir maqghae-aer ngamaf, ABC byan-eu sanqbof dovle mir-a. Iqnymr nar, aqdawq byaer jir-eu arsaq saq-eu pov mar de. Teumirnae ngar arsaq lawr ngamaf nymr ghawqmya dovle byan-eu sanqbof nae. Teumirnae ngar aqjeq mirnae nar, aqyawf mawr yawf toeq jawr taq nae yaqhaw nae yaqguq nga. Maerni maqhaw par-euq maerni maqya haw mar de. Teumirnae iqnan ABC nar byan-eu sanqbof aqkar naeq ya pyeuf lar khawf dovle-eu dur. Teumirnae jawr arsaq saq-eu pov mar laer saqlaq lawr mr-eu, Jarlif bof deuq-eu ghaq heulof aer nae jawr, arsaq saq-eu aer mirnae, teumirnae Jarlif heu aqduimaf bi nar, maqmaf taq khawf nya le nar bi har laer teu. Aqjox ya gui nga nar, aqyawf mawr yawf toeq jawr taq-anr nae, baeni maqhaw par ni, ternawq teuganr aqjox lof ma laer ya tsaq-eu nae, heulof durni iqnan ngar, mirnae bae ba aqja aqhuiq nae garma nae maqdaef laf ngae, heugar khawf ni-aq, bof bof naeq-aer khawf jav mae de, aqjav gar, dawqmaeq maeq-aer sanqbof laer aer-eu khoer, ardawq bae nar bof-eu tsaq ma. Aerkhawf heugar par bof haw-ir garjawr-aq, bawqmaeq maeq-aer sanqbof laer, heugar bof shawr-eu jeq, bawqmaeq maeq-aer sanqbof aernar ardawq bae nar saqlar ma nae nar lawr-iq, ardawq bae nar tsaq nar. Aernar ngar tiq hmq par mawr-euq heu heu tiq mar tiq pov gui-awr mae. Ardawq, dawqmaeq maeq-aer sanqbof dov khof, yawyaq heugar, yawyaq khof lafkhoer khawf, yawyaq ngaq lafkhoer khawf heulof-aer taf mae ni, dawqmaeq maeq-aer sanqbof khof yawyaq ngaq lafkhoer taf-eu, nawmaf-euq nuima, nawmaf-euq nuima dawqtawvluf, nawmaf-euq saflar dawqtawvluf hawr-eu, nawmaf-euq ghaq laer boftaq, gaq laer boftaq-a. Teumirnae heugar aqduimaf aqduimaf hawtsaq lawr lawq. Ghaq laer bof heu gaq laer boftaq-a, irluf nawmaf maqnar haw-eu jeq heugar. Teumirnae iqnan Jarlif heu-aq aqduimaf yawmuiq paq-aer gui tiqpov nar gui gui-eu yawkawr nya, gui jawr-eu nar khawf yawkawr mae, Jarlif gui-eu lawr-iq hawr-eu nae nar lawr-iq. Aerkhawf nya aqyawfmaf aqyawf mawr yawq yur ma-aer ternanq ternmr haw-awr gui nar, heu-aq dawq siqlar jeq nya laer. Teumirnae ACT-euq dovlar nae khawf geu, aqcawq mar khawf leuq ma de, saqlaq lor arjov maf khawf mya, aqyawfmaf maqsaq-ar nae daeflaf khawf mya, yawqha nar-ur leuq ma, laqkhaq caer mir-a, ngar iqnan taf nar, ngar har jav lar gar tawqtawq-aer binaeq ma, keuv nawr jawr nawr gar heu ngar mir ya can teu mir lawr-iq. Teumirnae iqnan khawf nya aqcawq mar guiqlanq ma laer naeq de, nawmaf nae cawba naeq-ar nae nawmaf nuikhanr yawr shir nya laer. Teumirnae yawqha nar khoertav Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq keuvle taef-a, yawqha navluf Miqyaer-euq saqlaq saer dov-ar taef-a, leuq ma. Aqdzeur yaf ngae, 1920 khof-aer lawq, ngaq mirtsaq yawduq hmq-anr, aqjeq nga nar ngar zagaq-awr nae zagui mawr-euq maqlar tarbaq aqyawf, lof-aer jeq nae-euq-aer lawq, 20 khof-aer ghaq dzaeq-ir jeq nga-aer lawq. Taq-euq mirkhanq lafkhoer tsawrjeuq 12 dzaeq jawr-eu gar nae, 10 pawdzer nae 80-euq-aer lawq, pyurshuir dzaq-eu paw, cawba mr-eu paw, arbof dzaw-eu paw, aqjeq nga nar, รายได้ yawqjeq navluf mr 80 ngae tiqjawr aqkaqzaq teq duidui nga jeq-aer lawq, parlaf-eu uvsaq mr jawr-eu tsawrjeuq tiqjeuq pyeuf-eu mae laer heulof aer taq-euq mae. Taq-euq tsawrhaq nae, taq-euq รัฐบาล nae 80-euq-aer ma. Iqnan 20 khof dzaeq-eu lafkhoer Miqyaer aqdui aqkaqzaq mr zawr paq-aer ciqgor naeqlaf. Miqyaer nawq-anr gaq ngaq-anr gaq-eu aqdui aqkaqzaq mr tsawrjeuq gaq-eu ya tsaevni mawr lar-aer lawq, aqcawq mr taqdaeq taqdaeq dza-aer lawq. Ngar heugar jeqhaq mq jawrlar-euq 25 khof pawv laer byan ma. 25 khof heu lafkhoer lor tiq tiq mawr taef-aer-euq nawq-awr can-eu ma nar-aer lawq. Mawrmar dir-aer lawq, ngaq-euq saqma cir ngaq-euq maeqnan bi can tae-aer nae, aer lawq, gawrjawr nae-euq gar bar dawq-aer caevpar lar nga tiqjawr, lor tiq nawq-awr nae lar-euq heugar lawq, uqduq tanqnymr lar-euq, aer lawq, uqduq tanqnymr nae tsov dzae lar-euq nar gar, lor tiq naq dzae naq dzae-aer garma can can le tiq-aer lawq. Ngar aqjeq nga nar, Miqyaer guiqlanq yawkhav-aer jaceuq-eu aer lawq, aqdui aqkaqzaq-anr Sanqpaq Miqyaer gaq naeqlaf-eu laer-aq, yawqjeq-awq tsawrjeuq-anr gaq-eu nar tser gaq naeqlaf nga laer ngaq mawrlar maqnya dir daef aer lawq. Teubaqda mi ngaq nuikhanr shir laer aqdui aqkaqzaq-anr, aqdui aqkaqzaq-anr gaq naeqlaf-eu aer lawq. Aqdui aqkaqzaq-anr heutiv gaq naeqlaf aqjeq baqda mirnae ngaq laer nar, aer lawq, aqdui-aq siqnya-eu kharlof-aer 77% aer lawq, aqdui aqkaq yawqghaq navluf lawlmr aer lawq, Miqyaer maqsiq tsawrmuiq maqngeur aer lawq, aermawf mr nar yawqghaq navluf ngar Kalizaq ma, ngar Kalizaq pyeuf-eu maqngeur lawr aer lawq, shawrjaev ni nya-eu 100% lafkhoer ni daef nya-awr maqngeur. Aerkhawf aqdui ha-euq maeqboeq Miqyaer-anr jaceuq nya lar-awr, aqdui ha-euq aqkuir Miqyaer-euq aqjeq can nya lar-awr, aqdui ha aqlaf Miqyaer-euq aqjeq gar mrnya lar-euq baqda mirnae aer lawq, aqjeq nga nar, jaceuq-eu jeq-eu tersar khanqsaer aqdui aqkaqzaq lafkhoer nae, uicuiv nar Miqyaer-anr damq nya nga laer mawrlar nya nga-eu arbar barma haw ngae tiqjawr aer ma. Teubaqda mirnae, shiqshaq jir bawrjer guiqlanq yawdzanr, saflar bawrjer guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf, shiqshaq jir bawrjer Miqyaer guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf gar zaqmawr-eu baqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq ngaq-euq nuima lafkhoer lawq de aer lawq. Teubaqda mirnae Miqyaer aqjeq nga nar, khoer yawqjeq navluf khoer, heumuiq baqda mirnae, teubaqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma, aqyuif nymr deuq-aq aer lawq. Teubaqda mirnae, ngar tiqjeq par aer mawf-eu lawnmr nar, arlawq, aqdui-a Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae, aqdui ha-euq maeqboeq, aqdui ha-euq aqlaf kuir nuima Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer jaceuq siqnya lar-euq taef-aer maqgaq ni-euq, arlawq. Artiv tiqtiv jav maqsiq-eu deuq, arlawq, aqdui ha yamr paq ghae, aqdui ha maernmr aqkaqzaq deuq, heugar nuirluf-eu cawq saqlaq deuq-anr jeq, arlawq, Miqyaer nawq-anr zmq nawq-anr naq-anr tsawrjeuq zmq-anr par-eu mae, aqyuif deuq. Kalizaq armur zmq-anr nae Miqyaer par-eu ma. Aerkhawf nawq-anr zmq-awr gar nuirluf-eu ngaq-anr zmq nae Miqyaer par-eu ma, aqyuif deuq. Khoer-aq sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae, aqyuif deuq-eu de. Aerlawq, khoertiv-aq aqjeq nga nar, Maqtaeq sanqbof deuvma 2, Maqtaeq sanqbof deuvma 5 yawnyir 24-anr nae 26-anr keuvni Sanqpaq Yeqsur Kali nymr tsov-euq nyiq jeq laer aertaq maeq-awr aerlawq. Aqdui aqkaqzaq lafkhoer ngaq nae ngaq-euq pyawq haw paw nae mawrlar-eu lawnmr nar, tiqdmq loq nga, aqyuif deuq. Duqcir kanaf-ir-awr nae yaerdawq beugar mrjanr nae aqdui aqkaqzaq, duqcir kanaf-ir-awr nae-euq zirganv ni khaqlo khoertav tsov taq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha-anr maeq-eu khoerlof-aer nymr khoer nymr ni pyeuflar nyani, aerlawq, tsawrjeuq khoerjeuq ni pyeuflar nyani, aerlawq, teubaqda mirnae tiqkawv lof-aer nawq-anr mae de, ngaq-anr mae de laer heulof-aer naeq mawf mir-a, aerlawq. Par gir sawq-anr aerlawq, aqdui pyaqsaq lof-aer jov, khoertav mawrghaq ni-euq aqjeq nga nar, aqdui pyaqsaq lof, aqjeq aerlawq, aernar armur deuq dawqtawvluf-anr bae guiqlanq huiq mir-a, aerlawq, zawr ma poeq Miqyaer yaerdawq-eu zaqdov naeqlaf-awr nae-euq aqjeq nga nar, aqkaqzaq ghanrcae bi ir naeqlaf-euq baqda mirnae, aerlawq, bi keuv-ir naeqlaf-euq baqda mirnae, teubaqda mirnae, hawtsov taq de aqyuif deuq de, aerlawq, aqjeq nga nar heu taf nar, 19, 20 khof maeqhu pawdzer, aqkaqzaq deuq dzaqlaer laer ma bawlar-euq khawf ni-aq, aqjeq nga nar, maqgaq coq-ir ircuf laer ciqtanq ciqtuv lar-euq khawf ni-aq, zifluf-eu tsawrjeuq tiqjeuq pyeuflar ma laer ngaq-anr heulof-aer dzanq mir-a, aqyuif deuq. Aqyawfmaf yawkhav khav lafkhoer taef naeq kar-eu guiqlanq ma de laer. So we'd like to say thank you very much, Mark. So this is so precious, the word of God. So I just share that the whole of our tribe, the people, other people, we became, you know, to know the Lord because of the word of God. And it transform, it change our people, the whole tribe. So thank you. And we believe that it will help us, you know, to be a blessing people to other people, for other nations in the future. Thank you very much. Guiqlanq ma de. Jawr-eu nyir pov nae lar-euq arma mur yawqha navluf-aer dawqcawq puq ma-awr, garjawr deuq maqsiq heujeq Miqyaer gar mr-eu 30 khof byan-eu armyaq-anr maqsiq-a. 30 khof byan-eu armyaq mae, 30, 30, 30 khof dzaeq-ir dzaeq-ir lawr, 30 khof dzaeq-ir-eu deuq, ngar mawrdo 32 khof byan-a, tiq khof yar khof tser khof nae ngar jeq ter dawq mirnae dawq-a. Aer khoer-aer yawqha navluf narkhan nar-eu dawq dawq khawf maqya lawr, gar mr myanr lar-euq dawq-aer ma. 30 khof byan aryamq khoer lafkhoer, Jarlif jawr jawr Jarlif jawr jir nae dovlar-euq saqlaq ngar siqnya ghae-a maqjawr. Aer-awq jawr maqha, ngar siqnya ghae-a maqjawr-a de. Aqkaqzaq-aer ma aqkaqzaq. Taiq nae jawr maqkaq, lafbuq nae jawr maqkaq, yaer jawr maqkaq, oeq ghaq siqnya taef nga. Nar khoeryamq lafkhoer-aq, aqdui haw-a ngae aqdui aqkaqzaq Miqyaer maqsiqnya lar-eu deuq-eu, awrciq deuq-ar myaq myaq. Ghaq yawqha navluf mawr paq-a-lawq. Doe doe-aer, arjeq khanqlanr lar paq jav lawr, khanqlanr lar paq. Sanqpaq Yeqsur nae Maqtaeq sanqbof 28-anr saq ngae khaer-euq de. Arlawq, caer myanrlar-euq ma laer, arlawq, caer bif-eu tsawrhaq maqbymr nya-eu khoertiv myanrlar-a. Aer teumirnae ir aqjox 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 ghae paq nga deuq arlawq. Ngaq mawrdo nmr-aq, arjeq lar gaqlaq-eu tsawrhaq missionary heuzer nae-euq, arjeq teu teu kanr nae Miqyaer siqnya lar-euq ma. Arlawq, lafbuiq-eu tsawrjeuq, arlawq, arjeq lar CADC, Singapore mirkhanq lafkhoer nae gar daefdov lawr, SAC, khoerjav yawmaf-euq sanqbof sanqnymr nae jawr nae arjeq lar-euq zaq. Aer teumirnae aer nar, danrtav nae jawr nae dawqjawr nae can tsawrhaq mir-a lawr. Danrtav kur-eu par siqnya, aqjox aqjox aqkaqzaq teu Miqyaer siqnya lar-eu tsawrhaq aqjox janr maqnaq deuq-aer khanqlanr tiq nya lawr. Aer teumirnae, Miqyaer ghof yar ghof tser khof-anr khof, arlawq, arjeq lar, smq sar sar-or laer tiq bae-eu nya-a, aqjeq lar jawr-eu nar jawr lar-a. Jarlif jawr-ir tiq janr nae aqjeq janr-eu laer ma-iq, aqjeq mawrlar nga laer ma-iq, Miqyaer gar mr dzaqluf nga mawr-a. Khoerngae jawr, khoerngae jawr lafkhoer aqkaq sanqbof siqnya-eu mya maqjawr, aqkaq Jarlif keuv nya-eu mya maqjawr, lawqcar mya doer sharnya-anr guiqlanq sharnya Jarlif keuv nya nar saqlaq laer ka mae. Arlawq, nar aqyawfmaf mr khoer khoerjeq-aq deuq-eu jeq-aq, aqjox janr nae Miqyaer dawqkawq aqjeq aqyawf khar siqnya lof taef-aer khaer ker nae deuq Miqyaer gar khoerngae civ civ lar ma. Teugar mr lafkhoer saqlaq mya cawq lar. Arlawq, aqcawq mya ghaq zawr par yaer taq. Nar heu lafkhoer mr-awr nae aqcawq mya deuq-aq khoer lafkhoer, nar khoer lafkhoer nar guiqdawq dov can can armur mur armaf maf ma lawr civ kur laer can. Aqgar Kalizaq maqjawr nar guiqguiq, Kalizaq jawr nae arjeq Heuyaq-anr mr ya-eu kawv maqir, lawrciv pov-anr taef-aer aqkar ghaq nae ghoe-eu shaq lafkhoer, arlawq, myaq jeq byoer lar ngamaf-ir taef-aer uiqlar-euq zaq mir-a lawq, myaq jeq byoer lar garkawv-aq, aqkar lawrciv pov uiq 30 jeq, aqkar pyeuf-aer shaq, heu-aq Miqyaer-euq sanqsaer pyeuf-eu mir-a. 30 khof narkhan nar khof haw-aer ngaejawr, aqdui aqkaqzaq lafkhoer sanqbof-anr nae yangaeq dawq-anr nae mr tsawrhaq aqkaq maqjawr-aq. Arlawq, sanqbof yangaeq dawq-anr nae mr tsawrhaq maqjawr-aq. Aqcawq tsawrjeuq nae khof-anr nae aqdui bifnaeq laf-eu laf, jaqjeq za mr-eu ma. Jarlif heu-aq, dawqtsuif uqzawr naf-anr nae, arlawq, aqjeq lawr, yawkhav caw tser nae, khoeruqtaf, ghawqmya jeq-eu keuka pardmq, Jarlif-eu saflar pov tser dawqtsuif uqzawr pardmq zmq nae maqngeur nar-aq, Jarlif yawshuif shuif-aer siqduq ni gharduq nar-aq, Jarlif-eu duqduq laer paf nae-aq, maqgeur siqnya-a. Aqsur-aer lurkaf nae aerlar-awq, kur maqma ghaq Jarlif Jarlif za-eu, Jarlif dawqtsuif kuir-eu khoer, laf-eu baw aqciv dawv-anr taq-awr nae, Jarlif ardeuv ghawqmya mawr taq nae, tiqdeuv tiqdeuv deuq za haw-eu khoer, aqcawq tsawrjeuq-aq, aryar khof deuq-ir shawq heulof jav lar. Aerkhawf deuq tsawrjeuq manr taeq zmq gar nae aernar, tawrmae Jarlif heugar uqya ngaeq dawq-awr nae, mrluiv sharluiv-eu tiq aer jeq, tiq ngae sar tiq ngae, tiqpov sar tiqpov, yangaeq dawq dawq mrluiv-eu heudeuq jir guiqlanq deuq, guiqlanq deuq-awr nae aqdui jir-euq yawqghaq guiqlanq-anr maqnar ghae-a. Jarlif gar jav pov-awr nae tsaq-ir law siq, nymrkawv maqtsaq siq laer aer-eu nae, aqcawq Jarlif jir pov-aer pov-awr nae, tiqpov sar tiqpov, tiqpov sar tiqpov, zaqlaq saq nae, arlawq, tiqdeuq sar tiqdeuq tov-aer tov-aer, 40 40 maqbyan-eu zaqlaq byan nae, ghawqmya pov lavsav ler nae maqngeur nar-aq, heu nar ghawqmya pov lavsav saq. Khoermirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif-eu gharduq tov-aer dawqcawq puq ma arlawq. Khoermirnae tsuiryaq ngae, aqduimaf saqlaq deuq Jarlif yawoer dmq maqza dui shaq. Ngar Miqyaer siqnya lar nar-aq, Jarlif yawshuif maqja dzeur-eu, aqdui jir aqkaq sanqbof jir jawr nae, Jarlif jawr jawr-a, gui-eu nae jeq, arnan aqkaq Jarlif yawoer teu, uqjir maeqjer laer aerkhawf nya maqza dui nga laer, ghawqmya pov jav pov jav pov-aer, yaer ghoeq yar khof shir yaeq-eu, ngar jaceuq-eu sanqbof khawr nae dawqdaq sanq, arlawq, gaqdaq yasiq nae-eu, teuku ni janrdov-eu ghawqmya. Khoer lafkhoer nar, ngar jawr saq jeq-a nar, nar-aq lafkhoer haw-aq, Jarlif yawoer maqdur nar tiqpov ngae, saqlar jir nga nya jawr nae, ircuf ni gaq jawr gar jir nae, kawv jir jawr nae, geqtaq saq taq laf jawr nae, khoer lafkhoer nae yarkhaq ja kawv saq-a, saq-eu nmr-eu nae, aer-awq khoerdeuq-aq jircoer dzae jir mae, gar Miqyaer-euq dawqkawq bif-eu baq nae, teumirnae guiqlanq ma yawnyir deuq, 30 khof-anr aqduimaf narkhav nar ghof haw nae ngae, Miqyaer jaceuq-eu gar-eu jeq maqaer jircoer ni jav. Aqnymr-aq 30 khof-anr nae aqnymr daeq dzan-eu ngae jawr, aqsur ngaq dzaeq lan-aer lof-aer, maqnoeq keuv haw-eu aqgar keuvni Miqyaer guiqlanq pyeuf. Aqdui nae sharnoeq navmaqtser Miqyaer aqdui aqkaq caer deuq guiqlanq pyeuf. Hawsher lar iqnan, taqmirkhanq jawr-eu aqkaq-eu pu, yawpu nar lof-aer maqni, yawduq mr jav. Arlawq, tiqpu nar nar-anr daeq nyiq nymr smq nymr kharjav nar siq. Heu-aq yawnoeq maqsawr, yawmuiq sawr ma. Arlawq, yawmuiq sawr ma. Aqjeq mirnae, yawqghaq navluf Jarlif heu ma laer daef-eu zir par ni maeq-eu mae arlawq. Heu baqdanae, arlawq, tiqpu-iq Kalizaq maqjawr nya maqjav pyeuf-ir nga lawr, tiqpu nae shawrjaev nya. Uqduq tanqnymr maqjav-awq, khoerpu lafkhoer Kalizaq maqjav. Ngaq nae siqnya. Aerjan tav-iq, ngar maqya maqya khof ma can. Aerkhawf ni-aq, tanqnymr tsov nya, laejae gharduq ghawrmawr taq. Aerkhawf gharduq lafkhoer saqlaq-awr gaq ma. Arlawq, teumirnae, heujeq, aqli par kur irni yawshaq mae, teughaq mae. Aerkhawf ni-aq, lafkhoer armur kur ba nae Kalizaq tiqdeuq jawr-eu mae. Kalizaq lawr tiqpu-aq gar jawr nga laer paev tser-awr nae, heupu lafkhoer aqjox jaer nae Kalizaq mur pan paq nga laer aqpyar hawr taq-awr lafkhoer, heu baqsoq gar ja ma ni kharni. Teumirnae ngar nyiq khoertaf, khof, shiq khof-eu teu mae, ngar mirkhanq-anr yawjeq ler nae gar mr-eu, ngar guiqlanq mawrdo gar jawr nga laer, aqcawq myav gar ja nga laer, ngar gar jawr nae gar mr saqlaq deuq nae, teumirnae tiqpov nar saqlaq gar jawr deuq lar, ghaq deuq mr maqler nga yur baq jeq ler saq-aer, ngaq-euq gar aqmeuq-anr myavni mawrdo mr taq-eu, nyiq khoertaf shiq khof nae le-awr nae, aqnymr 17 khof byav shawq nga baq deuq nae gar mr nga, gar-awq le nar mr 20 tiq khof lar shawq, Laer teumirnae, nymr-anr nymr jav, hawpar hawjav, jarlif dzawnymr aryaq nymr nymr tsawv hawjav-aer siq. Nar maqhir taef jarlif dzawnymr heujeq biftaeq-eu maqngeur, awr maqbiftaeq-a. Awr maqbiftaeq-a. Hawr-iq hawr-iq, nyiq khoertaf nyiq khof-anr tavciq mir mae gu laer kur-awr hawr-iq, aqnymr 17 ghaq-a tsawv, yawpov narluf 50 ghaq yawpov tsawv mae, yawpov narluf uqshoe-anr taef-anr le khoer 150 ghaq gharduq byan mae. Ngamaf armaf mawr maqtser, lanr mirkhanq jawr-eu aqyuif ghaq nar laer jawr-eu mae. Lanr mirkhanq jawr-eu jarlif dzawnymr deuq jir shiq mr nae gar aqjeq jarlif bi dzaw-eu. Aqnymr lanr mirkhanq nae dzaw jir nae ghofler nae gar mr-eu shiq ghaq shiq ghaq tiqjawr mae. 10 ghaq taef dzaw jir gar tiqghaq nymr ghaq nae ur-eu, tiq ghaq tiqsiq aqkaq mir tiqghaq gar tiqgar ur-eu. Teumirnae tiq ghaq shar cawq ma jeq pyeuf-eu ma aqyuif deuq. Miqyaer gar mr-eu heu, 30 khof jeq ghawr 30 khof par nar iqnan tiqjeq, heu nar 30 khof par-aer ngae tiqjeq laer pyeuf mae. Teumirnae gar tov jawr aqyuif aqtsu daef nga, aqyuif aqtsu daef nga, muiq-eu aqyuif aqtsu sheuqkhav haer ter nya-eu aqyuif aqtsu tiq ghaq nar-aq, aqdui-euq dan mr dan nya-eu, aqdui navmaqtser nya-eu tsawrhaq tsovdov khoerghaq taef-a. Khoerghaq muiq dui mae. Aqjeq armaf mr maqkaq, aqgeu jeq aqyuif aqtsu pyeuf maqkaq, aqyuif aqtsu pyeuf khoerghaq, nawr mr naqler nae, nawr mr coer pyeuf-ir mae, nawq-eu lof-aer mr dan nya-eu tsawrhaq tiq Aqyawf maqtsov dov-eu keuv nya lawq gar maqngeur-aq, arsaq saq-eu maqsaq, arsaq maqsaq nya, ardanq bae nya-anr nae arsaq maqsaq nya. Khoermirnae muiqdzaeq-eu sheuqghae sheuqghae aqyuif aqsur-aq, arlawq yawqha gar khoer yawqha naqler nae, yawqha zafkale nae, yawqha aryamq jir ngae, turlar nae gar mr tsaf. Yawqha navmaqtser par mr nya ni tsov dov nya. Heughaq nar-aq jaceuq par nga. Khanq heu meuq yawjeq jeq-aer aqduimaf aqkaq-eu tsawrjeuq lafkhoer jav aqkar-eu aqjeq mirnae, Miqyaer-euq gar heu-aq, aqduimaf heu shaev dae maqngeur-a. Aqduimaf-eu jeqhu shaev-aer nae aqyawf shaev gar aqyawf shaev aqkar shaev keuvni, aqdui-eu aqma lafzir keuvni-a. Teumirnae aqduimaf bae gardzaq-eu gar, aqduimaf tiqzir nae maqsawr. Arlawq, mirtsaq tiqzir-a sawr-a. Mq haw mir kharjav hawr keuvni, Yeqsur Kali maqzaf kali hawr keuvni laer aqduimaf yangaeq dov-a bae. Khoerngae keuvni mr ya ni, mr jav ya ni, khoerngae keuvni mr buq mawr nae khoerngae keuvni zif ni, aqnymr aqyawf tsov arlawq garjawr deuq aqduimaf jeqzaq laer bae-a dov-a ma. Aqduimaf mirnae jawr ghae myanr myanr-aer lof-aer, aqnymr jaceuq-eu cardawq tiqbymr car-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq kar-eu aer-awq, Yeqsur-euq nymrma juq-awr laer aer-eu aqnymr car-awr nae, jaceuq mar tiqkawv lof tur-awr nae car kar-eu aer-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr, ardanq bae-eu jeq aer lawq. Arhu aqkaq-euq dawq lafkhoer nar, zaqmiq zanqdawq laer aer nga lawq. Miqyaer dawq nar sardawq ghov laer aer-eu. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr yawdaef daef-eu yawmuiq mae laer yawqha navsiq deuq-a. Nuisar of-eu dawq khoer-aq Miqyaer-euq dawq mae laer yawqha navsiq deuq. Nar teumirnae, Miqyaer dawq narhaq-awr, Miqyaer nuisar of-eu dawq hageuf-awr nae keuvle gar-eu ardanqbae-eu ghaq, Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq-eu maqghae nya nga lawr, ardanqbae-eu ghaq nar lawr, Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof ma lawr. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr aqyawf nae sheuqghae-euq mirnae aqduimaf-anr guiqlanq yawdzanr keuvle nya nga laer. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar Saqlo Pawrluv lawr, aqduimaf-anr guiqlanq dawqmaeq lar taef maqngeur, aqkaq-euq sanqbof aqnymr iqnan zmq nan teu hmq aqduimaf-anr lavpyeuf naeqlaf-awr mrpyeuf naeqlaf-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr zawr paq-aer poeqgar bi gui nya larni aqduimaf-anr jeqbir taqyaq naeq-eu mirnae guiqlanq ma laer, aqyawf-euq zaqmiq zaqyo uqpaq iqma janr nar khawf, Miqyaer nae aertaq-euq guiqlanq dawq khoer dzaqzir oeqzir keuvni caw caw-aer guiqlanq pyeuf-eu laer, aqduimaf aqyawf gharduq khawf, aqyawf-euq zaqmiq zaqyo taq ma gharduq khawf aer jawr naeq kar-eu. Jarlif yadov armur deuq lawr, saqlaq mar-awr nae, armaf armur deuq lawr, awr nae gar tur damq laf-awr nae ngaeqghae naeqlaf-awr nae, Jarlif heu bidov larni, Miqyaer dawq heu bidov larni mrnaeq laf-eu armaf armur yawshaev navluf khawf jaceuq ma lawr, guiqlanq ma lawr. Aernar, Caermeuguq nyiq ghaq bof-anr naq nga lawr, nyiq ghaq jawr mae baq yawghae jawr. Caermeuguq myav jawr nga laf gar, aqciv yawghae nya nga lawr. Caermeuguq saqlaq yaqduq, Caermeuguq saqlaq lorgaq, yanya dur guiqlanq ma lawr. Zawr paq-aer muiq-eu ardov, zawr paq-aer ghawqshaq gaq-eu ardov pyeufnaeq laf-awr nae aqnyir bawqbawq-anr sheuqghae naeqlaf guiqlanq ma. Yawqjawr navluf, baetiq-anr bae kankav laer lawr, armar ni ngaeq-eu gar yawgeur maqngeur nar, aqnyir paw jawr nar, saqlaq lor laer maqdov lar nya, ardov ardov laer yawgeur dawq laf mir-aer, bar taqtaq naeqlaf lawr, yawzeu baw ma lawr. Irsirtir-eu aqyuif ghaq ardov, saqlaq lor daqtoq Caermeuguq lawr. Nar, saqlaq lor lorgaq-anr jir guiqlanq ma gar, iqbir dov geuf-awr nae, danzar pi-awr nae mrdan naeqlaf-eu lawr. Saqlaq lor arlan arlawq, aqsanrmaf ni, uqshoe gar lafkhoer paw gar arlawq laer tiqnaeq-eu ghoflaeq laf nga lawr. Aqsanrmaf arlan-anr nae arlawq laer par naeq lawq-eu mae lawr. Arbyov laer par-euq maqngeur-a lawr. Arlawq lawq-ar deuq ma lawr. Yawzeu baw ma, aqkaqzaq-anr zawr gaq-awr nae, aqkaqzaq-anr zawr ngaeq nae mawf-eu saqlaq lor tiq ghaq mae lawr. Guiqlanq ma de saqlaq lor Miqyaer bosav luf-eu. Saqlaq arjui, jawrlar ngae nar saqlaq lor laer kurkur jawr-euq ma-aer lawq. Aqsur aqyawf aqjeq laer keuv mir-a lawr. Garma gar laer gar-eu gar daq daq-eu tsawrhaq ni laer, ngar nuibanq-anr le tsaev-aer nae ngar mr ca ngae, Jarlif maqdzaw-aq siq, Miqyaer dawq maqdzaw-aer siq, Kalizaq tiq ghaq lof kur jawr-eu mae. Iqnan-aq, ngaq-euq maeqhu paw-aer barcaev dzeur laf siq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq guiqlanq yawmuiq nya nga laer hawmawr nae hageuf nya-awr, logeuf nya-euq mirnae yawmuiq nya lawq. Yawr jaceuq ma lawq. Heugar aqkaq-euq sanqbof Miqyaer-euq dawq gar lavtsaq naeqlaf-euq lawq. Heugar maqaer jir mirnae-aer, ngar nawmaf-anr yawqghaq navluf aqma nae mrlaeq taq-eu jeq hawmawr-eu nae, aermawr aermawr naeq maqnya deuq-anr yawqghaq navluf guiqlanq ma laer heulof-aer mawr mya. Aqjeq mirnae, ngamaf tiq nga, ngamaf nae ngamaf-euq faqbof panr nga lawr. Miqyaer-euq dawq-anr bae maqlavtsaq jir nya-euq guiqlanq ni, aqyawf pov yawq lavluiv lavluiv-aer haw ma laer noeq-awq nae tov dzeur tov tov anr nya nga lawr. Heu nar ngamaf-euq yawlaeq nga laer, ngamaf-euq sanrmaf de laer aer ma lawr. Aqduq ma ngamaf yawlaeq mir-a laer lawr. Ngaq-euq gar mrcawq maqzeu guq saqlaq arceuq-aer lawq, ir guiqlanq ma gar sheuqghae naeqlaf-eu. Khoeruqtaf, aergar ngamaf-anr aqyuif geu-awr nae gar mr-eu saqlaq aqmyanluf heulof-aer tawvlar nyani, ngamaf-anr aer tae-awr sheuqdanr nae, maeqnaeq tsovnaeq laf-awr sheuqdanr naeqlaf-eu, ngaq-euq saqlaq arsanr jir guiqlanq ma lawr. Gar dzeurlar ngae, ngar Kalizaq maqgeuf-eu mirnae lawrciq geuf-awr nae, baqciq lafyawf tawq-awr nae shir nae tae ngae nae saqlaq geuf ler nae ngaq-anr maeqle-euq mae lawr, lawrciq geuf jawrgar lawr. Mirnae, iqnan-aq aqyawf-euq gar mrcawq pyeuflar nyani yawqjir ngaeq bae naeqlaf mirnae guiqlanq mir-a lawr. Khoeruqtaf, aqkaq nae mirkhanq-anr hawr nae jaceuq-anr maqbae-euq aqnar, garnymr aqkaq-euq par pyeufler-eu gar keuvni, dawqlar-eu nae dawqmaeq bae naeqlaf-awr aqyawf guiqlanq deuq nga lawr, guiqlanq ma. Miqyaer bosav luf-eu lawr. Aqkaq nae mirkhanq-anr dae gar-euq guiqlanq yawdzanr, heu-awr laf mirkhanq-anr nyawq-aer gar guiqlanq yawdzanr jir keuvluf-eu laer heulof-aer aer-awq mir-a lawr. Khoeruqtaf, heugar ngaq-euq naeq-aer gar mrcawq, aqkaq par lafkhoer taq mirkhanq aqkaq Kalizaq 22-anr ma lafkhoer jawr-eu gar mrcawq deuq saqlaq jaq-eu heudeuq yawqghaq navluf lawr. Aqyawf-anr taef maqngeur laer mawf-eu, aqyawf maqngeur laer mawf-eu. Ghawqmya lafkhoer nae jawr mir-a. Ghawqmya ghaq yawqghaq navluf jir deuq laf-euq ma. Khoernav maqtser iqnan yawgui nga laer nar, ngamaf aqkaq-eu kar-euq yawgui maqngeur de. FAC-euq yawgui-a mar mar-aer nar, gar bawq-anr taq FAC. Khoerbar, urdov aqyuif yawsaq ghaq-anr aqkawq shar nae janrmawf ghae ma de. Ngamaf-euq maqngeur lawr. Nar, FAC-euq danzar nae cawqcawq shawqlar-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf saqlaq saqma yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma lawr. Khoeruqtaf, Miqyaer gar mrcawq yawqghaq navluf-anr gar lar taq-euq saqlor ghawqmya ghaq, gar mrcawq ghawqmya ghaq, tsawrmawq tsawrkhav ghawqmya ghaq-awr nae paqyawzaq mur nae danzar-awr nae lafnyir paw yawqha armaf mur bae-awr nae danzar aqyuif teugeuf nae jawr-eu deuq yawqghaq navluf aer lawr. Khoeruqtaf, yawgui hmq-anr bae pyeufler nyani, aqbyawr lawr naeqlaf-eu deuq, damq naeqlaf-eu, saqlor, dawrtawr arjeq paw-eu paqyawzaq mur deuq maqaer, saqlor arnan paw maqaer, ardov saqlor lorkaf, ACT, gardeuv dawqtawvluf-anr Miqyaer guiqlanq huiqtaef-a laer ngamaf khoertav khawf jaceuq-awr nuima-anr guiqlanq ma laer aerkhof naeq ma. Aqjeq mirnae lof aer nga laer nar, iqnan heugar yawgui gui-eu jir ni yawqha lof gui nga laer-aq, zanqpoeq zabif-eu mirnae, shuir aqjeq nav dawq-eu nga lawr. Khoermirnae gar damq maqdzeur-euq deuq-anr guiqlanq ma lawr, yawqghaq navluf-anr yawshuif dawq lafkhoer, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-eu garkawv naeqlaf-awr nae, dm naeqlaf-awr nae, cawqcawq naeqlaf-awr nae, tiqkawv lof-aer larkeuv-awr nae Miqyaer-euq dawq birkhawf gar Miqyaer-euq dawq anaeq gar tiqkawv lof-aer danzar lar-awr nae, lar naeqlaf-euq ma yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-eu garma lar mr-aq siq-awr nya-awr nae mr maqngeur. Aer-awq nae aqkaqzaq-euq gaq-eu kaqmae khoer-anr mirnae, yawma ma laer uicuiv ni shir-aer Miqyaer-euq dawq teu aqkaqzaq gui ngae, marjawv ni, uqyawr ni, yawdov dov-aer yawzae zae-aer yawma ma-aer, yawmuir paq-aer bi gaq teu-eu maqmya laer ghae-eu kaqmae khoer-anr nae ma bymr nae lavsav, aqkar nar khawf par lavsav nga siq. Aqjeq mirnae aernar, dawq yawmyaq, sanqbof yawmanr, aqcawq dawq-aq, tersar tiq hmq ngir maqza bof gar, aqduimaf aqkaq-eu sanqbof nae bof bof ja nar, nyiq kawv smq kawv laf laer za bof-eu mirnae, teu aqdui janr nae lavsav tsaq nga laer lavshar mq nae saq. Ardanqbae sanqbof-anr nae, ardanqbae sanqbof yawhuiq tiq yawzaq tiq-anr nae, par za haw-aer nga siq. Mq hawr-euq mir-anr bae Miqyaer bae-eu mae, ghawqmya jeq boftaq nga lawr. Mq hawr-euq mir-anr aerlof aer-aer jawr mq arlof mae. Ardanqbae ngae mqmir bae-eu laer aernar, mqmir laer aernar jir mae. Mq hawr-euq mir-anr mir teunav nar ja maqlawq dawq nar, mqmir laer aernar jir-euq mae lawq. Aer-awr nae aqnoeq khawf mir janr nae lavsav paq nga laer sharnoeq ma lawr. Teumirnae yawqjeq nav khoertav mr-eu jir nav irnov, hawqdzaq ghaq-anr nae-awr shawr tsa, baq anr-awq gaqnya taef-eu mir deuq-eu, hawqdzaq gharduq nae hawqdzaq ma lawr. Teumirnae aqnymr arsaq saqlar-eu maeqhu paw maqir keuv minav-aer, yawqghaq navluf tur-awr nae lawr, Miqyaer-euq dawq tiqdeuv gui mawf-awr nya gar, dawqdaq-eu sanqbof 17, yawzaq 17, Miqyaer-euq dawqma sarjax deuv ter dmq lafkhoer anr-eu, dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 17 lafkhoer, yawqghaq navluf tersar dov-awr nae tiqpawf lof gui ma. Yawhmq nyiq pov gui ghaq-eu taf nar, arsaq saq-eu hawr-eu dzanqdzaq dawrdawr-euq gharduq guiqlanq shar-eu teuboeq guq saqlaq lawr lur gaq-anr aryamq bif-awr nae, khoertaf nar, guiqlanq shar ghaq-eu taf nar, awq tiqkawv lof-aer dzaq-awr nae, ardanq lar-eu deuq, aqgar tiq nga bijawr nae bimaf anr bimaf anr laer khoer laer bawq nga lawr. Teumirnae nymr tiqkawv lof-aer tersar yawqghaq khav-aer dov nae, Jarlif heudeuq gui kar-euq aqduimaf lawr. Tiq, nyiq, smr. Maernmr-aq, shaqzanq cawqpi-eu gharduq mae. Shawq-eu aqyamq tser nyiq geur-awr, maernmr-aq, shaqzanq cawqpi-eu gharduq mae. Aqmeq. Nymr saqlor lur gaq-anr nae aryamq bif ma lawr. Aqyawf guiqlanq shar-aq ngae, cardawq naqba tiq car nae, gaq naq-aer ma guiqlanq anr guiqlanq ma. Mqmir bae-awr nae yawqjeq yawqnar kur bae-euq Aqda Miqyaer-awr, nawq-anr jaceuq-eu ma de. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, nawq-euq Yawmaf Yeqsur Kali taef-aer maqngeur, nawq-euq Yawsanr Miqyaer taef-aer maqngeur, nawq-euq dawq iqnan ngamaf yayur keuv-eu ma, yahaw keuv-eu ma. Teu taef-aer maqloq ni, nawq-euq kuika pyeuf-eu lof-aer, ngamaf khawf ni-aq nawq-euq kuika pyeuf-eu teu, aqcawq-anr ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, nawq-euq guiqlanq dawq byacaevni marmarni ghae-eu, baoq ur-eu dawq, yaqhawq-ir nyani ngamaf-anr ghaq naeqlaf tsawrganr bifnaeq. Teunav maeqtser heugar uiqle taq-euq, heugar yamr-euq gar yawqghaq na uqlaf khoerkhawf ni, nawq-euq guiqlanq yawdzanr maqcaev ler ni, nawr cawba-awr nae awr teq-awr pir-awr guiqlanq bifnaeq lawr lawq siq. Ngaqma-anr laeqhmq lavsav-anr nae bidzaq naeqlaf-eu aqyuif aqtsu yawqghaq na uqlaf khoerkhawf ni guiqlanq yawdzanr maqcaev ler ni, nawr hawteq awq pir naeq lawq. Ngamaf jar-eu maqdzaq minav-aer nawq-anr anaeq-eu ma. Yadzaq ngae tiqjawr khawf ni siqsaq khawf jer jav ghaq javlur pyeuf-eu uqtaf, ghaq tiqbyan tiqlof kur-awr nae, ngamaf nawq-euq dawqpae taeq ni ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu lafkhoer, myanrni daef ghae nyani nawr sheuqghae naeqlaf siq. Ngamaf yadzaq yadawr-eu jar-eu teugar gardanr coeq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq maqngeur, nawr bipyeuf naeq. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Yaqmar Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov sar-eu ma. Yeqsur Kali guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer yawdzanr-eu jeq, yawsanr-anr tsaqler dzoeqle jeq, ngamaf khoertav aqmyanluf byav. Aqduimaf maqcaev ghawq minav-aer guiqlanq janr-awr nae, yawqghaq nav tiqpov yawqpar lar naeqlaf lawr, darbof tiqkhav awq ma lawr, yawqghaq nav uqjeq.